Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le awˬ pon awˬ hkawˇ ceˇ heh chaweh hpaw le. Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui ha pa suhˍ maˬ teˇ maˬ ve awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a miˇ la peuˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ kaꞈ aˬ htoꞈ shiˉ nyi hpehꞈ ve le ngaˬ hui KLBBS daˇ nawˇ ve shiˉ nyi leh hawˉ hk'aˆ awˬ nyi kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui LBC hawˉ hk'aˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shiˉ nyi aꞈ yaꞈ nyi k'awꞈ jiˆ taˍ ve, yaꞈ nyi awˬ bvuhˆ viˇ leh awˬ yeꞈ kuiˉ puiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ tawˍ taˍ ve မူးယစ်ဆေးဝါး တိုက်ဖျက်ရေး dawˇ nawˇ ve shiˉ nyi kaꞈ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ve awˬ hpu tanˇ maˇ shawˍ ve pa taw, hawˉ hk'aˆ htaˍ naˆ ve dawˇ nawˇ ve shiˉ nyi kaꞈ te leh, hawˉ hk'aˆ htaˍ naˆ ve hpu tanˇ ngaˬ hui tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ shiˍ laˇ ve chi pa taw, ngaˬ hui hpu tanˇ tanˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ LBC hawˉ hk'aˆ htaˍ naˆ ve dawˇ nawˇ ve hpu tanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le dawˇ nawˇ taˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui aˉ nyi htaˇ, aˬ teˇ choˆ yaˇ nehˬ htaˍ naˆ awˬ vuiˬ awˇ leh ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ hpawˇ lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon teꞈ naˇ te piˇ ve leh awˬ hk'aw leh ပြိုင်ပွဲ teˇ hpaˍ te piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui KLBA ve liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ tan k'ai leh ca iˍ daꞈ taˉ laˇ ve leh, ပြိုင်ပွဲ awˬ hk'aw lo kaꞈ laꞈ shawˍ yuˬ e laˇ ve pa taw le, bawˬ daꞈ oˆ teˇ ca htaꞈ tanˬ leh, KLBA ve bawˬ daꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve hk'e sheh k'ai laˇ chehˇ ve, yaˇ nehˬ htaˍ naˆ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ lehˬ ngaˬ hui ha pa hiˉ maˬ ve awˬ lawn peuˬ teˇ shiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ cawˬ caˇ ve cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui online hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le, teˇ geh caˇ g'a tuˬ awˬ pon gu taˍ sheˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh awˬ nawˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ciˇ tuˬ nehˬ, yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ awˇ leh te k'ai chehˇ ve bawˇ shiˍ liꞈ guiˇ ve oˇ suhˉ awˬ hk'aw lo peuˬ taˉ leh semi final kaꞈ peuˬ taˉ peuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh g'aˇ hteꞈ liꞈ guiˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui saˍ laꞈ mvuhˇ leh awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ vaiˇ jaˇ gehˬ jaˇ riˍ vuˍ hk'e yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ shu yawˇ lehˬ hkuˬ shaˍ lawˬ le, lehˬ hkuˬ shaˍ lehˬ maˇ g'a naˉ, lehˬ k'awꞈ nehˉ hk'awꞈ paˇ gaˬ k'o lehˬ leuˉ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la leh k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ yoˬ. Shawˉ pawˍ shehˆ naꞈ riˍ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o taˇ teˇ yaˇ luˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ nawˉ nuˇ leh taˇ teˇ yaˇ luˆ tuˬ cawˬ ve, teˇ g'aˇ le le k'ai leh kaꞈ awˬ g'aˇ ga ga piˇ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ bawˇ shiˍ hteˆ ve pawehˇ awˬ pon teˇ g'aˇ a ciˉ ciˉ te leh tanˇ laˇ luˬ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui oˇ suhˉ taˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maꞈ poˍ, maꞈ poˍ piˇ nehˆ naˉ maꞈ poˍ caˍ hpeuꞈ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ aˉ poꞈ k'awꞈ te tanˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve hk'e le, awˬ kaˍ awˬ nu le tanˇ laˇ luˬ laˇ ve hk'a biˇ cawˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ hpawˇ lo caˇ laˇ hk'a dehꞈ te taˍ ve cawˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Nyi ma maˇ luˬ le ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ uiˍ la uiˍ tu la ve teˇ moˍ g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ cawˬ la leh te la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw le, laˬ tuˬ ve hk'awꞈ awˬ hk'awꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ coˇ caˇ k'oˆ kaꞈ le g'aˇ hteꞈ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve mehˍ. Chi ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'aw leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon yehˬ lo teˇ geh bon lawˬ la ve hkuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui naˆ shehˉ hpawˇ lo le meuˇ eˇ oˇ suhˉ hpawˇ lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ tcuhˉ tcuhˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ pa taw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ la peuˬ ve yoˬ. Yawˇ hui yaꞈ nyi gaˬ la leh bon ca lawˬ la ve cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui saˍ laꞈ maˇ k'oˆ gaˬ la ve chaw teˇ hpaˍ a ciˉ tuˬ maˍ laˇ k'o ha leh a k'a haꞈ yuˬ laˇ gaˇ ve le Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la gehˇ ve teˇ hkeh hk'aˬ k'ehˉ hk'aw mui a le naˍ, saˍ laꞈ awˬ to leh gaˬ la ve teˇ hpaˍ a ciˉ tuˬ maˍ laˇ leh ha leh a k'a haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ ngaˬ hui. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve k'awꞈ meuˇ hpehꞈ ve saˍ laꞈ. To bon, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo le bon tcuhˉ peuˬ lehˬ chaw nawˉ hpaˇ k'oˆ kuiˬ awˬ ti choˬ kaˬ lo hpehꞈ leh, ngaˬ hui ve bon yehˬ chi bon tcuhˉ peuˬ lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, oˇ awˬ hk'aw hk'oˆ lo te leh venˇ hk'aw lo yaꞈ la ve, nawˉ nuˇ maˇ haˉ ga, hoꞈ hkanˇ maˇ haˉ ga leh chaw nawˉ hpaˇ chi haˉ laˇ ga kaꞈ, haˉ la hpehꞈ ve jehˇ la hpehꞈ ve yoˬ. Chi lehˬ bon tcuhˉ peuˬ miˬguiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve haꞈ shiˍ laˇ ve, ngaˬ hui bon te ve awˬ liˇ k'oˆ ve chi tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ te ve maˇ heˆ le. Hk'a dehꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ awˬ tcuhˆ hk'a dehꞈ cawˬ leh teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ te k'ai chehˇ ve bon moˍ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui meuˇ eˇ oˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, pa taw lo kaꞈ Hkriꞈ yaˇ cawˬ la ve hk'e teˇ oˇ suhˉ lonˉ hk'aw lo awˬ meuˇ meuˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ dawˇ law ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui meuˇ eˇ oˇ suhˉ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te g'a tuˬ ve haˍ jaˇ ve hk'e le, ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve pa maˇ awˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ haˍ jaˇ ve oˇ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ meuˇ meuˇ cawˬ la chehˇ ve G'uiˬsha yaꞈ k'aw gu laˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Gaˬ la ve htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui yaꞈ nyi gaˬ la taˍ ve hkui chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ ha leh ha k'aˉ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui shiˉ k'aw ji Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ k'awꞈ shiˍ laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ k'aw ji Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 3 naꞈ riˍ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui bawˬ hkoˆ lo chehˇ ve uˉ cawˬ tiꞈ haˉ leh Doˍroˍsiˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bawˬ hkoˆ Shiˉ loꞈ hk'aˆ piˍ yanˇ koˇ leh ceˇ cawˬ committee teˇ hpaˍ bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Chi ngaˬ hui bon hkawˇ maˍ ve hk'aw lo shaˍ ma na shiˉ bon sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui cawˬ tiꞈ haˉ leh Roˍsiˍ a ciˉ jehˬ daꞈ oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw leh caˬ nuˇ yawˬ kaꞈ bawˇ shiˍ hteˆ chehˇ tuˬ yoˬ. Bawˇ shiˍ hteˆ chehˇ kuiˬ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw, bawˇ shiˍ hteˆ ve nyi k'ai k'o awˬ hk'aw leh maˇ la gaˬ la le naˍ. Chi pa taw awˬ yanˇ 3 naꞈ riˍ ve chi htaꞈ teˇ sha g'uˇ jiˆ gaˇ k'o jiˆ le, maˇ jiˆ k'o meuˇ naˆ la htaˇ jiˆ, oˇ hk'e k'o hk'a peu-eˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi awˬ cawˬ kuiˬ lo dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve le. Chi teˇ hkui cawˬ kuiˬ lo g'a mawˬ leh, chi hk'e k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ bawˇ shiˍ hteˆ ve nyi k'ai k'o maˇ gaˬ la k'o, bon lawˬ paˍ maˇ cawˬ ve k'oˆ kaꞈ le, a shu kaꞈ nyi gaˇ tuˬ ve cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˍ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Vaˇ hoꞈ nawˇ htaꞈ le, bawˬ hkoˆ Vaˇ hoꞈ nawˇ htaꞈ lo k'o, ngaˬ hui uˉ luˉ beˬ ve yehˬ k'a lo cawˇ ve yoˬ. Chi kaꞈ ngaˬ hui shaˍ ma na shiˉ bon ceh sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ mehˆ meuˇ naˆ la ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui Cehˇ iˉ le, Cehˇ iˉ hpawˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, aˬ puˍ shaˍ lo uˉ caꞈ uiˍ heh ve yehˬ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ. Bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo shaˍ ma maˍ gaˬ daꞈ laˇ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi le, laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ngaˬ hui shaˍ shaˍ naˍ vaˇ hk'aw lo chehˇ taˍ ve le, nawehˆ nawˇ lo chehˇ ve, nawehˆ nawˇ lo chehˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui KLBA venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve shaˍ laꞈ dawˇ naˬ leh shaˍ ma shaˍ riˍ bawˬ daꞈ oˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve cawˬ ve mvuhˇ hpeuꞈ laˇ hpawˇ 4 naˍ riˍ yoˬ. Hkawꞈ nyi 4 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ to sheh k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ bon lawˬ gaˇ ve awˬ ti, bon lawˬ gaˇ ve awˬ yanˇ hk'aˬ ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le k'oˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui ciˇ cawˬ yaˇ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ pa ve peˍ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ciˇ cawˬ liꞈ hk'a lehˬ bvuhꞈ laˇ ve k'o, ngaˬ hui a committee hk'a lehˬ k'awꞈ jehˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ciˇ cawˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ haꞈ yuˬ piˇ laˬ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi kaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ tuˬ ve cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ na aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ kawˆ pehˍ lo chehˇ ve le, uˉ Steˍhpanˍ ve dawˬ na hkui shehˉ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'o ka naˉ lo yehˬ vuiˬ chehˇ leh yaˇ liꞈ henˇ ve chehˇ taˍ ve tehꞈ g'a shiˍ ve awˬ bon te leh, g'uˇ suhˍ lo tawˆ la laˇ tuˬ leh ngaˬ hui dawˬ hpawˇ meˬ le, Awˬ htaˇ venˇ beuˬ lo te leh pa loꞈ la ve dawˬ hpawˇ meˬ awˬ e awˬ yaˇ kaꞈ awˬ bon te leh tawˆ la g'a k'o, g'uˇ suhˍ lo k'aw jaw hk'oˆ lo taˆ la laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ciˇ cawˬ hpawˇ lo haꞈ yuˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ve ciˇ cawˬ kaꞈ htaꞈ yaw la tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o awˬ hk'a leh laꞈ k'awꞈ caˉ la tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o nawˬ hui ve yehˬ k'a awˬ pon bon lawˬ la tuˬ yoˬ. Awˬ bon te leh g'uˇ suhˍ lo tawˆ la laˇ sheˍ le. Yehˬ k'a yaˇ teˇ g'aˇ laˬ k'o tawˆ la hpehꞈ a le. Awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ k'oˆ ve a beˬ hui a laˬ k'o teˇ g'aˇ laˬ ve teˇ g'aˇ laˬ hpehꞈ a. Cawˬ k'aw jaw hk'oˆ taˆ la laˇ le, ha la cawˬ k'aw jaw hk'oˆ. Ha lehˬ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ peuˬ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw lo ngaˬ hui ceˇ cawˬ teˇ maˬ tehꞈ hk'a dehꞈ hpehꞈ la leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ teˇ geh ho te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui ceˇ cawˬ awˬ moˍ hk'aw lo awˬ moˍ yaˇ pa loꞈ la ve leuˉ leh maˇ la chehˇ peuˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo leuˉ leh chiˇ aꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, leuˉ leh ngaˬ hui nyi ma awˬ g'aˇ co ha awˬ g'aˇ cawˬ la peuˬ tehꞈ maˍ laˇ chehˇ taˍ ve hk'a shuˍ, awˬ yanˇ hk'a biˇ te leh ceˇ cawˬ yaˇ hpehꞈ la peuˬ ve ngaˬ hui awˬ viˉ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, ceˇ cawˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ taˉ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve tehꞈ, haꞈ yuˬ tawˇ hkawˇ yaw laˇ ve leh teˇ geh ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ hpehꞈ la peuˬ ve pa taw, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a pfuhˇ taˆ tuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Bon te hkehˉ te ve teˇ yanˇ le le ngaˬ hui teˇ geh gaˬ la leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve maˇ k'oˆ, leuˉ leh chaw naˬ chaw suh awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, hpu tanˇ teˇ hpaˍ g'a ga tanˇ piˇ ve, leuˉ leh teˇ yehˬ ve htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui shawˍ taˍ ve teˇ k'o, 5000 htehꞈ le a shu yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ awˬ ti hk'a committee awˬ hoˉ teˇ hpaˍ geh lo piˇ ve maˇ k'oˆ, leuˉ leh ngaˬ hui oˇ hk'e ve maˇ cawˬ ve law k'o, hpu tanˇ shaw kuiˬ lo kaꞈ ngaˬ hui piˇ leh g'a ga daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo te ve bon te hkehˉ te ve pawehˇ teˇ pawˆ le le, teˇ geh gaˬ la leh ha lehˬ ha k'a awˬ chawˇ paˆ mui daꞈ ve maˇ k'oˆ, leuˉ leh ceˇ caˬ ve kanˉ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ teˇ geh ho te k'ai g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ceˇ caˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ tan ngaˬ hui gaˬ la ve ceˇ caˬ yaˇ hpehꞈ la peuˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ caˇ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ tehꞈ tawˇ chi hk'e ma yaw gaˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ. Mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve pa taw, hk'aw hk'oˆ lo hk'aw lo chehˇ leh liꞈ henˇ la ve leh awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw gaˬ la ve teˇ hpaˍ teˇ geh pawˆ naꞈ leh bon g'a lawˬ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Chaw k'aw jaw paˇ awˬ hpfuhˇ a le, k'aw jaw paˇ awˬ cehˬ hpfuhˇ ve ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ suhˉ teˇ hpaˍ awˬ pon teˇ geh bon kanˉ te k'ai g'a tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ. Ha pehˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui maˇ biˇ kuiˬ hk'a maˇ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hoˆ beh taˍ laˇ leh daꞈ ve awˬ bon te laˇ chehˇ ve bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ maˇ awˬ ve hk'aw hk'oˆ lo tiˉ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ co-e lehˬ, mvuhˇ hk'aw lo chehˇ leh yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ maˇ henˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve awˬ co-e awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ ma vuiˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ taˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo ca k'awꞈ chehˇ la ve yoˬ law k'o, choˬ kaˬ lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ teˇ geh caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon awˬ liˇ cawˬ taˍ ve hk'e le, liꞈ bvuhꞈ leh ceˇ cawˬ pa loꞈ la ve teˇ hpaˍ te leh teˇ geh haꞈ yuˬ daꞈ laˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi kawˇ pehˍ lo yaꞈ la taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ uˉ Steˍhpanˍ ve yehˬ k'a leh yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, venˇ bvuhꞈ lo te leh loꞈ la taˍ ve nawˬ ve yaˇ miˇ dawˬ hpawˇ meˍ ve yehˬ k'a maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ geh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ ho te k'ai tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh haꞈ yuˬ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ chi teˇ hkui chehˇ taˍ ve awˬ ti hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ maˇ k'oˆ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ maˇ k'oˆ, yaˇ haiˬ yaˇ haˉ liꞈ henˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ leh teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi poˬ teˇ nyi poˬ k'ai tuˬ nawˬ ga piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo g'a chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve cawˬ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ maˇ heˆ ve teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo g'a chehˇ ve yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve hawˉ lo G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ shaw taˍ piˇ ve awˬ bon hawˉ lo yawˇ hui teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ caˇ mehˍ chehˇ mehˍ tuˬ leh, daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ maˇ k'oˆ, yaˇ teˇ hpaˍ uiˍ la leh cuˇ yiˍ ca ve htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui geh lo nawˬ chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Choˬ kaˬ lo ceh tiˉ chehˇ ve maˇ heˆ, hk'aw hk'oˆ lo kaꞈ g'a k'awꞈ taˆ e ve, g'a k'awꞈ k'oꞈ e ve awˬ yanˇ cawˬ ve pa taw, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon leh, choˬ kaˬ lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ te kuiˬ te cawˇ ve hk'e G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ te k'ai g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh piˇ tuˬ awˬ pon, yehˬ k'a chi teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh, haꞈ shaˉ leh sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ leh ca mui hpehꞈ ve yoˬ. G'a shiˍ yawˇ mui kuiˬ mui hpehꞈ ve Ngaˬ hui 2026 hk'awꞈ January ha pa te leh June ha pa hk'a gaˬ, hpu tanˇ g'a ve yehˇ ve caˇ lanˇ htaꞈ teˇ hkui, hpu tanˇ caˇ lanˇ g'awˇ shehˍ ma shaˍ ma yawˇ hk'e behˆ hto laˇ ve, teˇ geh k'awꞈ na yoˬ le. Ngaˬ hui ka ve liꞈ k'oˆ ehˉ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui TV awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mawˬ tuˬ yoˬ le. Hto laˇ ve htaꞈ teˇ geh na veuˬ. Suhˍ nyi seˆ paˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ seˆ taˍ ve yoˬ. Na nyi tuˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ k'o awˬ baˬ lo ceh na daꞈ tuˬ yoˬ le. Shawˉ hpaˍ nyi hk'awꞈ zuhꞈ hpawnˬ daꞈ htaˇ hehꞈ na daꞈ tuˬ cawˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ na daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˉ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ 2026 hk'awꞈ January taˍ leh June ha pa hk'a gaˬ g'a ve leh yehˇ ve hpu tanˇ caˇ lanˇ htaꞈ hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peuˬ g'a ve hpawˇ lo 10 pun teˇ pun 2116 shehˉ leh 2000, bon lawˬ kuiˬ 314 shehˉ 8600, pawehˇ cawˬ caˇ htaˇ shaw g'a taˉ ve 69 shehˉ 36,050, Sunday school lo g'a ve 28 shehˉ 8550, shiˉ k'aw ji bon lawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ lo g'a ve 30 shehˉ leh 1000, paw nyi leh aˬ htuˇ bon lawˬ kuiˬ lo 30 shehˉ leh 73,000, caˬ hk'a teˇ tsuhˇ awˬ pon 70,000, mvuhˇ co cuˇ yiˍ lo g'a ve 67 shehˉ, awˬ pa awˬ e awˬ nyi htaˇ g'a ve 2 shehˉ 30,000, Ha lehˬ bon hkawˇ kaˉ awˬ pon 82 shehˉ leh shehˆ meuˍ, kaˇ leh mawˇ ngaˬ kuiˬ teˇ hpaˍ g'a ve 122 shehˉ, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ bon lawˬ kuiˬ 20 shehˉ teˇ meuˍ leh nyiˇ ha, yaˇ miˇ awˬ moˍ 55 shehˉ shehˆ meuˍ suhˍ hinˉ suhˍ ha, yaˇ nehˬ awˬ moˍ 34 shehˉ shehˆ meuˍ 2850, yaˇ ehˉ awˬ moˍ 143 shehˉ shehˆ meuˍ ngaˇ hinˉ leh hiˉ ha, bawˬ daꞈ kaˉ 161 shehˉ, pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve hiˉ shehˉ, tuˇ raˬ nuˇ yehˬ leh saiˍ hkanˇ teˇ hpaˍ g'a ve 195 shehˉ leh teˇ meuˍ, yehˬ suhˉ awˬ pon g'a ve nyiˇ shehˉ k'awˇ meuˍ leh ngaˇ hinˉ, awˬ kaˍ awˬ nu g'a ve teˇ shehˉ ngaˇ meuˍ leh hiˉ hinˉ, hk'a peu-eˬ pawˇ k'o, 3485 shehˉ hiˉ meuˍ 2750, 2025 hk'awꞈ htaˇ cawˬ taˉ ve 79 shehˉ teˇ meuˍ hkawꞈ hinˉ suhˍ ha 35 baꞈ g'a ve hk'a peu-eˬ pawˇ k'o, 3564 shehˉ k'awˇ meuˍ k'awˇ hinˉ leh 485 hpehꞈ ve yoˬ. Yehˇ ve hpawˇ lo kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ ha pa hpfuhˇ piˇ ve 657 shehˉ leh hkawꞈ meuˍ, hpu taˇ lonˉ keu ve 110 shehˉ, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ awˬ pon yehˇ ve 121 shehˉ ngaˇ meuˍ suhˍ hinˉ leh 450, bawˬ daꞈ kaˉ awˬ pon yehˇ ve 257 shehˉ k'awˇ meuˍ awˇ hinˉ leh 950, bon yehˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ awˬ pon yehˇ ve 80 shehˉ hkawꞈ meuˍ shehˆ hinˉ leh 900, awˬ hoˉ awˬ naˬ hu tawˆ ve 35 shehˉ k'awˇ meuˍ leh hkawꞈ hinˉ, chaw suh chaw naˬ ga ve 45 shehˉ ngaˇ meuˍ hkawꞈ hinˉ leh ngaˇ ha, kanˉ hpawnˬ daꞈ ve 25 shehˉ leh nyiˇ meuˍ shehˆ hinˉ, aˬ htu shinˉ nyi 36 shehˉ nyiˇ meuˍ awˇ hinˉ leh nyiˇ ha, hkawˇ yehˬ k'oˆ vuiˬ ve shehˆ shehˉ ngaˇ meuˍ, suhˆ vuiˬ ve 26 shehˉ leh hiˉ meuˍ, mvuhˬ coˬ co yehˬ lo yehˇ ve 31 shehˉ awˇ meuˍ ngaˇ hinˉ leh teˇ ha, shaˉ naˉ kanˉ awˬ pon yehˇ ve 16 shehˉ leh nyiˇ hinˉ ngaˇ ha, awˬ pa awˬ e awˬ nyi htaˇ yehˇ taˉ ve 177 shehˉ nyiˇ meuˍ awˇ hinˉ leh suhˍ ha, k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi yehˇ ve suhˍ shehˉ leh awˇ meuˍ, laꞈ shawˍ piˇ ve 118 shehˉ leh ngaˇ hinˉ, caꞈ hk'eu awˬ pon yehˇ ve 221 shehˉ hiˉ meuˍ hkawꞈ hinˉ hkawꞈ ha leh 50, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ga piˇ ve hkawꞈ shehˉ, mawˇ vuiˬ ve 35 shehˉ shehˆ meuˍ k'awˇ hinˉ leh ngaˇ ha, teˇ naˇ awˬ pon yehˇ ve 11 shehˉ leh suhˍ meuˍ, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ 19 shehˉ, yaˇ miˇ awˬ moˍ 101 shehˉ nyiˇ meuˍ leh teˇ hinˉ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ yehˇ ve 78 shehˉ k'awˇ meuˍ leh ngaˇ ha, CRE 433 shehˉ teˇ meuˍ suhˍ hinˉ awˇ ha leh 50, pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve 25 shehˉ leh suhˍ meuˍ, banˬ hk'aw lo keu ve 100 shehˉ, tuˆ raˬ nuˇ yehˬ lonˉ awˬ pon, banˬ hk'aw lo keu ve 10 shehˉ, tuˆ raˬ nuˇ yehˬ lonˉ awˬ pon yehˇ ve 41 shehˉ teˇ meuˍ leh ngaˇ hinˉ, Church Media Ministry awˬ pon yehˇ ve teˇ shehˉ leh teˇ meuˍ, yehˬ suhˉ te ve 220 shehˉ shehˆ meuˍ k'awˇ hinˉ leh teˇ ha, ceˇ caoˬ kanˉ te paˍ ga ve 130 shehˉ, awˬ kaˍ awˬ nu yehˇ ve 80 shehˉ leh hkawꞈ hinˉ teˇ ha, yehˇ ve hk'a peu-eˬ pawˇ k'o, 3166 shehˉ hiˉ meuˍ hiˉ hinˉ leh hkawꞈ ha yehˇ taˉ ve yoˬ. Cawˬ taˉ ve hpu awˬ hk'e leh, 398 shehˉ teˇ meuˍ leh 885 baꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Baꞈ hpu awˬ hk'e leh, nyiˇ shehˉ hiˉ meuˍ awˇ hinˉ 356 baꞈ leh, hehˆ paˍ hpu suhˍ meuˍ shehˆ hinˉ 466 baꞈ, banˬ caˇ laˇ liꞈ k'uˉ SF 110 awˬ hk'aw lo, 264 shehˉ shehˆ meuˍ hkawꞈ hinˉ 97 baꞈ leh 31 pehꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Canadian dollar 55, US dollar 110 leh Korea won teˇ meuˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ hinˉ, sorry, teˇ hinˉ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Caˇ laˇ teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ to dawˬ yawˇ hk'e behˇ leh, caˇ laˇ chaꞈ paˍ saˍ laꞈ uˉ dawˇ nuˬ leh saˍ laꞈ uˉ caˇ laˇ, hpu taˇ haꞈ shaˉ paˍ saˍ laꞈ uˉ mawˇ heˆ venˇ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ha pa hkawꞈ maˬ awˬ hk'aw lo hpu taˇ g'a ve yehˇ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˆ caˍ cawˬ maˇ jaˇ, dawˇ tuˬ yoˬ maˇ heˆ. Awˬ leh choˬ kaˬ lo yehˬ te chehˇ ve maˇ peuˬ ve maˇ keu ve teˇ hpaˍ cawˬ taˍ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui awˬ nu teˇ maˬ k'awꞈ shiˍ laˇ tuˬ ve cawˬ ve awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ hpu iˉ k'awꞈ la k'o, kanˉ te jawˬ ve kanˉ te shawˉ ve k'oˆ ve awˬ yanˇ teˇ hk'awꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ nyiˇ ha pa te ve, teˇ hpaˍ nyiˇ shehˆ ha pa te ve, teˇ hpaˍ awˇ ngaˇ ha pa te taˉ ve cawˬ ve. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shaˍ laꞈ htuˉ miˇ shaˍ ma maˍ gaˍ daˍ laˆ shaˍ sehˉ taˇ lo nawehˆ teˇ hpaˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te jawˬ ve kanˉ te shawˉ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaˍ laꞈ htuˉ miˇ lehˬ, music htaꞈ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ htaꞈ ngaˬ hui Hpiˇliˇpaˍ mvuhˇmiˬ lo henˇ tuˬ Laˇ huˍ liꞈ hpu cuˇ yiˍ lonˉ awˬ hk'aˇ gu piˇ ve htaꞈ pa taw, henˇ kuiˬ henˇ cawˇ ve gu kuiˬ gu cawˇ ve teˇ hpaˍ gu k'ai tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Chi pa taw yawˇ awˬ ceuˬ teˇ shiˉ awˬ leh meuˇ chehˇ aˉ la ve yoˬ. K'awꞈ cuˇ yehˬ yaꞈ ve awˬ yanˇ te leh, cuˇ yehˬ g'a k'awꞈ henˇ ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ nyiˇ shehˆ a pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo tcuh laˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ hk'a dehꞈ g'a ga te taˉ laˇ ve ngaˬ hui awˬ nyi shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ htoˇ miˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Awˬ k'o, ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ k'o shaˍ ma na jiˉ raˬ hui g'a gaˇ leh k'ai ve yoˬ. Chi hk'awꞈ k'o yaꞈ htoˇ miˇ gaˇ leh k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shaˍ saˉ taˇ nu leh shaˍ ma maˍ gaˬ daꞈ laˇ teˇ g'aˇ hk'awꞈ leh hk'a gaˬ g'a k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ awˬ bon naꞈ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ lawn awˬ tanˇ teˇ hpaˍ g'a shiˍ g'a kaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui chaw mawˬ bon lonˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ leh LBC uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve mawˇ htuꞈ htaꞈ teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ceˇ cawˬ hkawˇ yehˬ awˬ moˍ teˇ pawˆ teˇ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 4, ka naˆ ehˉ 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ Jawˇmawˇ Hkriꞈ awˬ pon kanˉ te paˍ yoˬ. Yawˇ daꞈ kehˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ yonˍ ve, teˇ nyi ve bon lawˬ leh k'a muiˬ leh kanˉ te gaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ hk'aw lo bon lawˬ leh kanˉ te tuˬ te tuˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve a pehˉ meuˇ hk'oˆ hk'aw lo bon lawˬ leh kanˉ te tuˬ, teˇ nyi le ngaˬ te tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ ve hk'oˆ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le ngaˬ Hkriꞈ awˬ pon kanˉ te gaˇ, yaꞈ k'aw yaꞈ ve chaw hui htaꞈ shehˍ k'ai gaˇ, ha lehˬ ve mvuhˇ miˬ lo bon leh tcuh tuˬ nyi k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ hk'aw lo bon lawˬ leh kanˉ te tuˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve a pehˉ meuˇ hk'oˆ hk'aw lo bon lawˬ leh kanˉ te tuˬ, teˇ nyi le ngaˬ te tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ ve hk'oˆ awˬ hk'aw mawˬ G'uiˬsha ve a pehˉ meuˇ hk'oˆ hk'aw lo, bon lawˬ leh kanˉ te tuˬ, teˇ nyi le ngaˬ te tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ ve hk'oˆ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ kanˉ te puiˉ tuˬ gaˬ la sheˍ. Yaꞈ k'aw yaꞈ ve chaw hui htaꞈ shehˆ k'ai tuˬ, co co ha lehˬ kuiˬ lo naˍ ve suhˍ ve maˇ cawˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo, bon lawˬ leh kanˉ te tuˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve a pehˉ meuˇ hk'oˆ hk'aw lo, bon lawˬ leh kanˉ te tuˬ, teˇ nyi le ngaˬ te tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ ve hk'oˆ awˬ hk'aw lo. Ngaˬ hui chaw moˍ teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon, k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 419, 419 awˬ lawn lonˉ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka nehˉ 1 te leh 9 ehˉ 11 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ la ve yoˬ. Dawˇ law puiˉ ve htaꞈ pa taw g'a yaꞈ taw tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngeuˍ keu laˇ peuˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw awˬ pon hkanˍ suh tuˬ ve chaw ca haˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ chaw daꞈ awˬ pon hkanˍ suh haˆ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw chi beuꞈ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ. Hk'e te leh, yawˇ htaꞈ pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve htaꞈ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ la peuˬ. Tanˇ tuˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh nyi ma gu-a veuˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, awˬ taw ehˉ 2 leh 3 hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ, heˍ puiˉ ve chaw hui hk'e taˇ te. Yawˇ hui lehˬ, shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ, bon yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo maˇ k'oˆ, behˬ heh ma meuˆ tcuh ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ, shu maˇ g'a mawˬ tuˬ, nawˬ laꞈ sha paˉ te ve kanˉ laꞈ mehˍ paˉ htaꞈ taˇ shiˍ piˇ. Ngaˬ hui tanˇ tuˬ taˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, vaˇ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ bon lawˬ tuˬ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ. Miˬguiˬ hkanˍ htaˇ ngaˬ te taˇ shaˉ. Awˬ pa G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ bon htaꞈ lawˬ yuˬ shaˍ. Dawˇ haˍ kaˇ haˍ tuˬ tcuh maˇ htaˇ, ngaˬ bon lawˬ leh k'awꞈ dawˇ shaˍ. Taˇ tuˬ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ leh naˍ baꞈ 260 htaꞈ teˇ geh tuˬ leh hk'a chiˇ mvuh veuˬ. Bon shehˍ hpaˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyi ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi teˇ pawˆ nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ ka tiꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ chi pun teˇ pun nawˬ ve mawˇ nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ cheˇ gaˇ cheˇ leh yuˬ laˬ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ htawˇ shaw hpoˆ taˍ ve yoˬ. Taˇ tuˬ laꞈ shawnˍ chi htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve kanˉ awˬ pon k'awꞈ caˉ leh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve awˬ to nyi ma cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ aꞈ leh chi taˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ k'awꞈ caˉ leh gaˬ laˇ tuˬ awˬ pon, taˇ tuˬ laꞈ shawnˍ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo taˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh bon lawˬ-a veuˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 21 hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 21. Haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'a piˇ lawˬ. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'a piˇ lawˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ naw ma poˬ hpe poˬ laꞈ kaˬ lo mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shawˍ lawˇ leh, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ te teh taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ htaˇ, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui anˇ jaˇ ve yoˬ. Chi aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui chaw yaˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan venˇbaˆ awˬ pon hkanˍ suh tcuh leh, co ha teꞈ tuˬ, co ha teꞈ la tuˬ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ, maˇ jaˇ naˉ jaˇ k'ehˬ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ ve leh G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ co co taiˍ taiˍ cawˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve bon k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˆ laˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ taw jaˇ, ngaˬ hui aˉ naˬ jaˇ, ngaˬ hui g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ. Ngaˬ hui k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ ve te yaꞈ ve, ngaˬ hui yonˍ maˇ biˇ ve pa taw, ngaˬ hui yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ, G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve pa taw, ceh tiˉ hkui kaꞈ nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yonˍ maˇ biˇ ve pa taw g'a te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ha k'aˉ leh k'awꞈ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ ngaˬ hui uˉ peunˍ maˇ g'a. Chi pa taw nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui nyi ma hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ awˬ pon htawˇ k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ geh nawˬ geh lo jiˆ laˬ leh, bon yehˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ, a shu yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ pa taw maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ lawn, awˬ miˇ awˬ lawn, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn, hpu law shi law kanˉ awˬ lawn, shoˍ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve hawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a biˇ ngaˬ hui pfuhˇ taˍ ve kaꞈ, nawˬ ve hkui paˇ lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve hawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh, chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve, chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ ve G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ ve leh awˬ yeꞈ caˉ leh, nyi ma htaꞈ pa k'ai leh g'uˇ k'ai piˇ puiˉ lawˬ ve naˆ tsuhˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ co-e htaˇ Noˉaꞈ hui Lawˇtaˍ hui awˬ co-e htaˇ k'o, a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ bvuhˆ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve htawˇ, yaꞈ nyi ve awˬ co-e lehˬ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ aꞈ kehˉ kaꞈ chaw yaˇ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ te luˬ laˇ g'a ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, nyi ma co ha htaꞈ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a htaꞈ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, co ha htaꞈ maˇ k'oˆ, te luˬ laˇ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ la ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ vuiˬ ve hawˇ ve aꞈ pa taw maˇ k'oˆ, caˇ ve dawˬ ve aꞈ pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve miˇ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ teˇ hk'awˇ tawˆ la ve naˍ, hk'aˬ teˇ hk'awˇ awˬ geu cawˬ ve naˍ, ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. Laꞈ hk'eu laꞈ caˇ g'awˇ ve chaw, aˇ yaˇ kanˇ paˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ vuiˬ ve hawˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ sha paw sha chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ mawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ leh haiˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ tuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a. Ngaˬ hui g'aˇ peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve g'aˇ peu kuiˬ G'uiˬsha nawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ taˍ ve, G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ luˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve, bvuhˆ venˇ leh awˬ yeuꞈ kuiˉ puiˉ ve caˇ tuˬ caˇ yeˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ g'a tuˬ baˬ g'a tuˬ ga laˇ ve hk'e, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, g'a haˍ g'awˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ga piˇ kaꞈ te piˇ kaꞈ maˇ g'a-o ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ leh, awˬ yeuꞈ kuiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ awˬ ceˬ g'a hpehꞈ chehˇ peuˬ ve teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ. Oˇ ve aꞈ pa taw htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ma pa leh chaw suhˉ hpehꞈ ve hk'aw tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˬ hkehˍ lo hk'a gaˬ gaˬ la taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ mehˉ k'ai tuˬ, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ leh, daꞈ la tuˬ te laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ga laˇ sheˍ. Mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon ceh maˇ dawˇ nyi leh, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ daꞈ la tuˬ chaw teˇ g'aˇ chaw ngaw hk'a dehꞈ te leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ mvuhˇmiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Luˬ tuˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ leh, haiˬ ve htaꞈ te ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ te luˬ piˇ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha cawˬ tu laˇ leh k'awꞈ gu te laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi bon lawˬ ve yoˬ. Maˇ miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve leh miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve, tuꞈ hkanˍ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo ha k'aˉ leh ponˬ laˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ awˬ ve g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ teˇ hpaˍ, haiˬ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ ve pa taw ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, nyi ma luˬ ve hpehꞈ bawˬ ve ha lehˬ kuiˬ ca kuiˬ ca yaꞈ ve ca hpiˆ ve aꞈ pa taw, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ gaˬ la leh yehˬ k'a g'a hpaˆ daꞈ ve leh a shu yawˇ awˬ to g'a luˬ g'a sheˆ k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo bon k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hawˉ hk'aˆ htaꞈ na htaꞈ dawˇ nawˇ ve tanˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui tanˇ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve hawˉ hk'aˆ htaꞈ na dawˇ law leh gu chehˇ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu g'a te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, taˍ uˍ hkanˍ htaꞈ tanˬ leh, nehˬ teˇ maˬ le le ve hawˉ hk'aˆ taˍ uˍ hkanˍ teˇ g'aˇ le le leh gu k'ai chehˇ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ kaꞈ nawˬ geh lo bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha geh lo jiˇ loꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ lawˬ hkawˉ gaˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh bon kanˉ awˬ hk'aw lo g'a ga te laˇ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ Saˍ laꞈ Htoˉ miˇ yawˇ awˬ to kaꞈ laˬ tuˬ ve 29 nyi k'o, Yangon lo k'ai leh cuˇ yiˍ henˇ ve kanˉ caˉ daꞈ leh, gu k'ai te k'ai tuˬ ve awˬ pon g'a k'awꞈ tawˆ k'ai tuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo k'ai hpehꞈ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hkeuꞈ ve haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ g'aˇ leh, cuˇ yiˍ ca hk'aˇ htaꞈ hk'a lehˬ ca g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ dawˇ law taˍ ve hk'a shuˍ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo hk'a gaˬ tawˆ-e leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ hk'a dehꞈ ca leh bon kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ chiˇ aꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ geh lo nawˬ chehˇ piˇ sheˍ. Nyi ma co ha htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ chehˇ a cawˬ sha ve hk'a biˇ piˇ sheˍ. Dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ awˬ pon coˇ caˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ leh sheh k'ai piˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ g'a ga piˇ tuˬ ve awˬ pa awˬ e kaꞈ hk'a leh ga piˇ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ to kaꞈ hk'a leh coˇ caˇ leh henˇ yuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ geh lo bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ dawˇ mawˬ ve, ngaˬ maˇ dawˇ pawˍ ve, ngaˬ hui maˇ gu taˍ ve, G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ leh te g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ-oˆ tehꞈ, Saˍ laꞈ Htoˉ miˇ awˬ pon bon lawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ Hkeh maw Htoˇ teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma shiˍ naˬ ve, nyi ma shiˍ uiˍ ve, laiˉ ceuˬ ve a naꞈ pa taw, medical seˇ yoˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ gu chehˇ taˍ ve yoˬ. A shaꞈ kaꞈ 50 hk'awꞈ biˇ laˇ taˉ peuˬ. Yawˇ ve a shaꞈ kaꞈ uiˍ la peuˬ. Yaꞈ nyi yawˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve naˬ ve gawˬ ve chi a naꞈ htaꞈ hk'a leh ca mawˬ leh, a naꞈ htaꞈ awˬ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ g'a yehˇ leh, hk'a dehꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve pa taw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve pa taw, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e g'a ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'aw lo co zuhˬ ha zuhˬ hk'a dehꞈ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ leh, a shu yawˇ ve awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ pon g'aˇ va g'a ve peu nga ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tuˬ, yaˇ paˍ Hkeˍ mawˬ Htoˇ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh lo bon lawˬ htaˇ yawˇ naˬ gu chehˇ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, ha k'aˉ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi meuˇ e oˇ suhˍ hpawˇ lo na shehˉ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve pa tawˇ hk'aˆ lo chehˇ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ la taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ yanˇ mawˇ chehˇ, pehˇ pui sha pui leh, Laˇ huˍ pehˇ tuˉ leh bon htaꞈ ca taˉ ve yoˬ. Buddha ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ awˬ hawˉ lo yawˇ hui te taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha nawˬ hpehꞈ ve tehꞈ shiˍ leh, yonˍ ve htaꞈ pa taw hk'aˬ ma tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ hehnˇ jaˇ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ha lehˬ ha k'aˉ haꞈ yuˬ taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ la chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ ve co ha lehˬ, paw la geh ve yaˇ ehˉ hk'a shuˍ nuˇ jaˇ sheˍ leh teˇ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai piˇ ve pa taw, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi co ha hpawˇ uiˍ la heh la ve, yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ hk'a dehꞈ yeˬ la ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ hk'a biˇ haꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha htawˇ yawˇ hui hpawˇ lo chehˇ piˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo cawˬ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ le le geh lo bon hkawˇ g'a kaˇ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ piˇ tuˬ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, oˇ kaˬ lo Buddha hpaˍ shaˍ hpawˇ lo hpaꞈ kaꞈ chehˇ leh g'aˇ hteꞈ nyiˉ heh jaˇ ve awˬ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ ve bon liˇ shiˉ liˇ lehˬ, hk'a sha sheh k'awˇ ehˍ lawˬ ehˍ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la taˍ ve bon liˇ maˇ heˆ. Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo nyiˉ ve baˆ ve ciˍ yaˍ ve fawˉ mehˍ ve awˬ kaˬ lo uiˍ la leh yeˬ la leh, yeˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ bon liˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ yawˇ geh lo chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ teˇ kuiˬ pa maˆ oˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, tawˍ ve tsuhˇ ve nyiˉ ve baˆ la ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ kaˬ lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ huˉ yeˬ laˬ chehˇ ve hk'e le, naˆ oˇ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la chehˇ ve, pa maˆ lo kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ gu cawˬ leh te k'ai chehˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve hk'aˆ lawˬ teˇ hpaˍ lo kaꞈ ngaˬ hui bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ chehˇ ve hk'e le, yawˇ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui liꞈ henˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ga piˇ taˍ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ a hk'e le maˇ hpehꞈ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha gu laˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ gaˬ k'o, teˇ g'uˇ suhˉ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Laˇ huˍ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh htaꞈ k'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve hkuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn laiˉ maˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Naˬ gu ve htaꞈ pa taw laˬ ve, yaˇ liꞈ henˇ ve htaꞈ pa taw laˬ ve, kanˉ laiˉ ceuˬ g'a te cawˇ ve htaꞈ pa taw gaˬ la taˍ ve cawˬ ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon, awˬ meh htaꞈ awˬ ce htaꞈ maˇ hteꞈ g'a kaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve pa taw, ha lehˬ ha k'a yehˬ k'a hk'aw tawˆ la leh mvuhˇ ciˇ tuˬ lo g'a haˉ ve g'a deh ve, leh yaꞈ nyi teˇ geh bon g'a lawˬ ve te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ te taˉ peuˬ leh a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ e gaˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ yawˇ hui ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ leh sheh k'ai piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ chi awˉ hpawˇ awˉ ceˬ lo hk'a biˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaˇ kawehˆ shawˍ taˍ laˇ ve, ngaˇ maˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, oˇ suhˉ awˇ ngaˇ maˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chehˇ kuiˬ awˬ ti 15 ti hkawꞈ ti awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ kaˬ g'a chehˇ taˍ ve yehˬ k'a yaˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ tcuhˉ maˇ k'aw, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma k'aw daꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ meh hk'a biˇ keu leh loꞈ la taˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ, venˇ hk'aw lo chehˇ leh yaˇ liꞈ henˇ ve te teˇ geh chehˇ taˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ geh teˇ shiˉ le le bon g'a lawˬ laˬ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ pon kaꞈ nawˬ geh k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve mui caˇ vaˇ caˇ ve htaꞈ tanˬ leh teˇ ceuˬ le le hk'oˆ nawˬ k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ chiˇ aꞈ te chehˇ ve, a suˉ yaꞈ kanˉ te chehˇ ve, a cuˉ yaꞈ maˇ heˆ ve awˬ moˍ hk'aw lo te chehˇ taˍ ve leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ hu ve Kaˇlaˇ hpu liꞈ teˇ hpaˍ, hehˆ paˍ liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve htaꞈ tanˬ leh, mui caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ hu caˬ hu caˇ ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve, taˇ kaˍ te ve, yehˬ te ve, laꞈ shaˉ maˇ te ve, hkeu meuˇ laꞈ meuˇ te ve, naˬ gu ve htaꞈ tanˬ leh teˇ nyi po teˇ nyi kanˉ te caˇ ve, g'aˇ ga caˇ ve, awˬ ceˬ te caˇ ve, yehˬ k'a teˇ maˬ le le loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, venˇ hk'aw lo chehˇ g'a lawꞈ lawꞈ, yaˇ liꞈ henˇ g'a lawꞈ lawꞈ, naˬ ve cawˬ la k'o gu g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ bon yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ leh, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ shaw hpoˆ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo te k'ai chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leuˉ leh k'awꞈ uiˍ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Ha pa hkawꞈ maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ k'awꞈ shaw hpoˆ taˍ ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha chi taw taw chi ma ma ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh te laˇ taˍ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve co ha hpawˇ lo sheh k'ai chehˇ ve shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ g'a ga te chehˇ ve g'uˬ htaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ leh, ciˇ ceuˬ yaˇ yehˬ k'a hk'a peu-eˬ kaꞈ na g'a daꞈ ve, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, teˇ g'aˇ teˇ vuiˬ teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh g'a ga chiˇ leh G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh ga laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve beˬ ve lawˇ ve te luˬ te sheˆ laˇ ve, maˇ cawˇ maˇ haw daꞈ ve yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a gaˬ la tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma ngaˬ hui teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ-oˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ-oˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ bon yehˬ lo laˬ gaˬ kaꞈ maˇ laˬ gaˬ-o ve kaꞈ cawˬ ve pa taw, aˉ hk'aw lo g'a chehˇ ve teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ haꞈ htoꞈ ma te kaꞈ teˇ geh nyi ma sha hpawˇ hawˍ daꞈ leh jehˬ daꞈ leh cehˇ daꞈ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh te ve pa taw hk'a te ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ uiˍ la daꞈ la ve, dawˇ law taˍ leh gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ biˇ la g'a ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw leuˉ leh uiˍ la heh la ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a deˇ deˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon kaꞈ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ ve hk'e, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Awˬ to hu uiˍ piˇ g'a ve yoˬ. Liꞈ henˇ tcuh g'a ve, ga piˇ ve ceh tiˉ te g'a ve, uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a tuˬ lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ te laˇ g'a ve pa taw, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, liꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, bon liˇ shiˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ yeˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la leh awˬ bon g'a ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ nawˬ geh lo bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ k'o, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ leh, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ dawˇ maˇ tawˆ leh dawˇ teuꞈ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ hawˉ lo teˇ ceuˬ le le htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ leh bon lawˬ ve bon hkawˇ na ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve hk'e, G'uiˬsha piˇ laˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma ve teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ a cawˬ sha cawˬ leh te tuˬ cawˬ ve kanˉ naꞈ te peuˬ leh, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi htaˇ hk'a gaˬ ga laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve cawˬ ve pa taw, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ bon shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ leh, a shaꞈ teꞈ kanˉ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon yehˬ lo gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, haꞈ yuˬ laˇ-oˬ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˬ. Loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le kaꞈ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ htaˇ, gaˬ la taˍ ve chaw mawˇ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a muiˬ chiˇ mvuh hpehꞈ tuˬ awˬ pon, naˍ baꞈ 141 maˬ, naˍ baꞈ 141 maˬ, venˇbaˆ nyiˇ chehˇ ve cawˬ hui laˇ. Yawˇ ve awˬ pfuhˆ shehˆ pfuhˆ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui saˍ laꞈ ma na shiˉ peuˬ geh teˇ caˉ maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, မူးယစ်ဆေးဝါး တိုက်ဖျက်ရေးနေ့ နေ့ချင်းလူငယ်များ မူးယစ်ဆေးဝါး တိုက်ဖျက်ရာနေ့ k'oˆ law le. Neˇ chehˇ teˇ chaw ve calendar awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon tcuhˉ peuˬ awˬ hk'aw lo htaꞈ k'oˆ le, bvuhˆ viˇ g'uˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˍ taˍ ve awˬ nyi ce. Bvuhˆ viˇ ve ceh teˇ maˇ g'uˇ ve law ce. Hk'e k'o awˬ lawn chi aꞈ k'oˆ a laˇ k'o, teˇ g'aˇ le le chi awˬ nyi ma shiˍ awˬ cheꞈ naˍ hehˉ le. Awˬ lawn chi awˬ maˇ k'oˆ sheˍ kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le le ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw yoˬ. Hk'e k'o bvuhˆ viˇ ve, bvuhˆ viˇ leh awˬ yeꞈ kuiˉ ve kaꞈ k'oˆ mawˬ aꞈ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e, bvuhˆ puiˉ ve naˆ tsuhˇ kaꞈ k'oˆ mawˬ aꞈ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, bvuhˆ puiˉ ve naˆ tsuhˇ awˬ lawn te leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn lonˉ tehꞈ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˍ taˍ laˇ maˇ g'a. ထာဝရဘုရားမဟုတ်ရင် ဆိုးရွားသောအခြေအနေကာလကို တားမြစ်ပေးနိုင်သောသူမရှိ။ G'uiˬsha maˇ heˆ k'o, tawˍ taˍ laˇ maˇ g'a ceˇ. Hk'e k'o, a sheh htaˇ cawˬ kaˬ lo bvuhꞈ ve awˬ le, bvuhˆ viˇ g'uˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˍ ve k'o, a shu teˇ g'aˇ tawˍ g'a hehˉ le, ngaˬ teˇ peu na nyi gaˇ le. Hk'e k'o, a sheh htaˇ ve naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ chi hk'aw tawˆ la ve lehˬ, a shu teˇ g'aˇ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ te tawˆ ve lehˬ, hk'e k'o yawˇ ve awˬ ve awˬ meh teˇ hk'aˬ ma ma cawˬ ve lehˬ, awˬ hkuiˉ peuˬ hk'aw tawˆ la ve le k'oˆ ve chi, a shu teˇ g'aˇ shiˍ le. Hk'e a shu teˇ g'aˇ te mehˉ g'a ceˇ le, a shu teˇ g'aˇ te poˬ g'a ceˇ le. Cawˬ kaˬ lo k'oˆ ve tawˍ taˍ ve k'o, တားမြစ် k'o, a shu teˇ g'aˇ tawˍ g'a ceˇ le. Hk'e k'o ခေါင်းစဉ် chi a ciˉ k'awꞈ pa cawˇ le. မူးယစ်ဆေးဝါး တိုးပွားရေးနေ့ k'oˆ cawˇ le. Awˬ lawn k'o, chaw k'oˆ a ve ခေါင်းစဉ် leh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi maˇ shuˍ daꞈ awˬ lawn tawˍ maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi နှစ်ချင်းလူငယ်များ မူးယစ်ဆေးဝါး တိုက်ဖျက်ရေးနေ့ k'oˆ leh, a nyi htaˇ, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ, Liꞈ hpu yaˇ teˇ veuꞈ k'aˇ ca ve htawˇ a te a te le neˇ haiˬ Saˍtanˍ te a te ve, a htawˇ a te le neˇ haiˬ Saˍtanˍ te le. Bvuhˆ viˇ leh awˬ yeꞈ kuiˉ ve chi neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh laˬ ve pa taw, pyaˇ zaˆ te a te ve hk'aˬ pyaˇ te pa vaiˇ ca te a te ve chi neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh laˬ ve ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chaw yaˇ eˉ kaꞈ yaˇ nehˬ kaꞈ chaw mawˇ kaꞈ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ chaw, yaꞈ sheh htaˇ ve bvuhˆ puiˉ ve caˇ tuˬ htawˇ va htawˇ ve awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ-oˬ k'oˆ ve le, loꞈ-e chehˇ ve teˇ deˇ yoˬ. Le va va yaw ve teˇ deˇ yoˬ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve awˬ hk'aˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ le bvuhˆ puiˉ ve, teˇ hpaˍ k'o shuˉ bvuhˆ ve k'oˆ le, shuˉ dawˬ k'o bvuhˆ ve k'oˆ mawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o kuˇ yaˍ caˇ k'o bvuhˆ ve ceˇ, shuˉ kuiˬ shuˉ hpaˍ kuiˬ maˇ jaˇ k'o bvuhˆ ve, kuˇ yaˍ mvuhˇ lehˬ mvuhˇ lehˬ k'oˆ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chehˇ aˉ taˍ leh biˬ yaˍ dawˬ guiˇ ve pa taw leh biˬ yaˍ bvuhˆ ve kaꞈ k'oˆ chehˇ mawˬ. Le teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e ma te le, สไปร์ waiˬ dawˬ ve, yaˇ miˇ ma teˇ ceuˬ jaˇ สไปร์ waiˬ dawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o a ma te le k'o chi teˇ hkui heuˆ jaˇ ve a ma te happy water k'oˆ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o a ma te le, le chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ heuˆ jaˇ ve teꞈ jaˇ-oˬ ve a ma le k'o กระเทาะ กระเทาะ k'oˆ ve, shaˍ lonˉ bawˇ niˬ bon maˍ ve กระเทาะ กระเทาะ k'oˆ ve laˇ. Heuˆ jaˇ-oˬ, tzuhˬ hk'e ceh ve awˬ uˉ awˬ hawˉ tehꞈ a shiˍ ve law tzuhˬ teˇ hk'e ve awˬ leh laˇ. Le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ laˬ ve leh naˍ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ te leh laˬ ve naˍ, ma mvuhˇmiˬ hk'aw te laˬ naˍ, va htaw ve awˬ yaw maˇ jaˇ-oˬ k'oˆ ma, ngaˬ hui ngaˇ shawˉ pehˍ awˬ hk'aw lo ngaˇ ca htaw hk'e le, yaw maˇ jaˇ-oˬ, tawˍ maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ha lehˬ leh dawˬ ve ceˇ. Ha lehˬ leh dawˬ ve k'oˆ kaˇ jaw-e laˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ha lehˬ leh dawˬ ve ceˇ. Ponˬ la ve ha pa chi teˇ maˬ hk'aw yaˇ le ngaˬ hui htaiˇ miˬ baˬ kaˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le mawˬ chehˇ ve le sha taˇ nyi chaw, kuˇ nyiˇ kuˇ nyiˇ lehˬ te leh, ba teˇ maˬ biˬ yaˍ ba k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw dawˬ chehˇ a ma te happy water te hk'a biˇ dawˬ. Chaw hkawˇ maˇ nawˇ-oˬ. Teˇ pawˆ teˇ aˬ miˍ toꞈ a laˇ ve pa taw leh, 28 g'aˇ, 25 g'aˇ te leh 30 hpaˇ k'ai ve teˇ hkui le. Chaw cehˇ ha lehˬ ha k'a tiˍ ceˬ hpaw a leh, bvuhˇ naˇ bvuhˇ naˇ pfuhˇ tiꞈ k'awehꞈ hk'e te leh pawehˇ kaˆ chehˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ oˬ tanˇ shiˍ leh hpa hpehˇ haw leh suh teh a laˇ-oˬ lo a. Aˬ htoꞈ le, ha lehˬ leh dawˬ ve a laˇ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma luˬ leh dawˬ ve ceˇ. Yawˇ pehˍ yawˇ hkanˍ suh chehˇ ve naˉ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˉ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ caˇ nyi lawˇ nyi ve, awˉ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ-e caˇ nyi pa taw leh chi hk'e le awˬ yeꞈ kuiˉ la ve k'oˆ ma, awˬ yeꞈ caˇ la ve k'oˆ ve, Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e yeˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ hawˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ hk'e chi ve awˬ lawn a te paw sha la ve, teˇ hpaˍ hpaˍ hk'e chi ve awˬ lawn a te leh haꞈ g'awˇ k'ai ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e chi ve a te leh g'uˇ e ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e htawnˍ ce ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e suh ve le. Yaˇ nehˬ kaꞈ suh, yaˇ miˇ ma kaꞈ suh, chaw mawˇ kaꞈ suh jaˇ. Awˬ leh meuˇ niˆ gawˇ chawˇ ve maˇ daꞈ ve, awˬ leh meuˇ maˇ shuˉ daꞈ ve chi chi naˆ tsuhˇ tiˉ laˬ ve law vaˬ le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ le, aˬ hpfuhˍ teˇ g'aˇ chi a ma k'oˆ leh k'oˆ k'o, ngaˬ hawˬ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, bvuhˆ puiˉ ve caˇ tuˬ g'uˇ jaˇ awˬ lawn k'oˆ ve, hk'awꞈ ca g'a na maˇ shiˍ k'oˆ ve, aˬ hpfuhˍ-oˬ, nawˬ a shiˍ leh ce yoˬ. Yaꞈ nyi cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo k'ai ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ nawˬ dawˇ leh maˇ caˇ puiˉ maˇ dawˬ puiˉ k'oˆ ve, laꞈ tsuhˇ peuˬ hk'e te tsuhˇ a laˇ k'o awˬ hk'aw keu a ve k'oˆ ve, hk'aw keu a ve, e-cigarette k'oˆ ve le, paragu paragu k'oˆ chehˇ ve, chaw chaw a k'o hk'e yaꞈ ma te le, awˬ shaˉ duˬ ve awˬ hk'aw lo chaw keu leh awˬ shaˉ teˇ g'aˇ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve keu a pa taw awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ seˇ g'aˇ teˇ g'aˇ keu a ve, oˇ cuˇ yiˍ tawˆ la ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ laꞈ sheh hk'e te tsuhˇ tawˆ la ve awˬ baˬ cuˇ yiˍ awˬ baˬ gaˬ laˇ k'o, chaw leh awˬ shaˉ duˬ ve hpehꞈ tawˆ la ve, awˬ hk'aw shaˍ laꞈ ma maˇ hpfuhˇ mawˬ e. Le yaꞈ nyi yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ dawˬ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ k'o, cuˇ k'awꞈ shaˍ k'awꞈ shaˍ leh dawˬ chehˇ ve maˇ jaˇ-oˬ law. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le, ka htawˇ dawˬ ve, happy water dawˬ ve hk'e leh, hkaꞈ kuˉ dawˬ ve, tzuhˬ dawˬ ve, yaꞈ ma dawˬ ve, a laˬ, biˬ yaꞈ dawˬ ve teˇ hpaˍ taˍ leh, bawˬ a dawˬ ve teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ a hehˆ dawˬ jaˇ-oˬ law. Yaꞈ nyi cawˇ shehˍ ma hehˆ dawˬ k'ai tuˬ hehˆ dawˬ jaˇ-oˬ law. Luˬ jaˇ-oˬ, tawˍ maˇ g'a-oˬ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw chaw kaˬ lo bvuhꞈ ve awˬ lawn chi awˬ tawˍ ve k'oˆ ve chi awˬ maˇ hpehꞈ g'a taˍ naˉ le. Maˇ jaˇ-oˬ pa taw leh tawˍ tsuhˇ maˇ g'a-oˬ. Yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ chi hk'e hpehꞈ la ve pa taw leh, chi hk'e le ve g'a cuˇ yehˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon chi a ma te le, kanˉ maˇ te caˇ gaˇ-oˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ zuhꞈ gaˇ ve, zuhꞈ caˇ gaˇ ve, caˇ yawˇ ve awˬ lawn yawˇ te leh zuhꞈ gaˇ ve teˇ zuhꞈ jehˇ gaˇ iˉ te ve, hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ, a laˬ, yaꞈ nyi yaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ leh hk'a sha sha caˇ gaˇ-oˬ law. Le ngaˬ hui cawˇ meuˇ ceˇ tuˬ te yaˇ yawˇ awˬ k'ai nyi shiˍ gaˇ k'o, htawnˍ te leh aˬ mvuhˇ maˇ taˆ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ, chaˇ naˉ lo g'awˬ la ve, yehˇ chehˇ yawˇ chehˇ k'oˆ ve, teˇ pawˆ g'awˬ la ve teˇ kaˇ teˇ kaˇ tiˉ taˇ ca dawˇ. Teˇ pawˆ ve nyiˇ kaˇ nyiˇ kaˇ paˍ leˇ kaˇ leh g'awˬ la ve kaꞈ hk'aˬ nyiˉ k'awꞈ ca g'awˬ kaꞈ maˇ peuˬ ceˇ. Maˇ taˆ sheˍ ve aˬ mvuhˇ maˇ taˆ sheˍ ve teˇ hpaˍ, aˬ htoꞈ aˬ mvuhˇ le k'oˆ k'o, mvuhˇ yeˬ seˇ g'aˇ aˬ mvuhˇ k'oˆ ve, chaw kaˇ leh kaꞈ a daꞈ le a laˬ. Nyi a nyi k'o, oˇ paˇ awˬ ca law chehˇ ve awˬ miˇ chaw nyiˇ nyiˇ lehˬ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ law le. Ngaˬ hui cha taˇ awˬ hk'aw lo nyi teˇ g'aˇ le shiˍ le, a shu teˇ g'aˇ k'oˆ ve, awˬ meh nawˬ hui kaꞈ shiˍ tuˬ yoˬ le. A ciˉ aˬ mvuhˇ shawˉ pawˆ tuˬ ve, a laˬ maˇ g'a chehˇ tuˬ awˬ pon a ciˉ gaˬ la k'oˆ leh k'oꞈ e leh awˬ hk'e awˉ k'aꞈ nuˇ ca k'awꞈ hawˇ e ve k'oˆ ve, g'a ve laˇ ve pehꞈ shaˍ yoˬ leh oˇ shu aꞈ lehˉ piˇ a ve k'oˆ ve, yawˇ lehˉ ve awˬ hawˉ ve chaw lehˉ ve nawˬ na awˬ te yaˇ tuˬ ce teˇ g'aˇ maˇ lehˉ awˬ yanˇ gaˬ leh a mehˇ chaˇ yaˇ gaˬ leh a ma te le teˇ chi hk'awꞈ k'oˆ ve law. Oˇ ve teˇ g'aˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. A shu a hpeꞈ sheˆ tuˬ le. Yawˇ awˬ lawn teˇ tiˉ tiˉ caˇ caˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh laiˉ hkawˇ k'awꞈ hpehꞈ taˇ laˇ ve chaw le, Laˇ huˍ ma k'oˆ ve awˬ meh tawˆ la ve leh teˇ g'aˇ le shiˍ chehˇ ve le. Hk'e k'o awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ maˆ dawˬ ve, yaˇ fiˍ dawˬ ve, fiˍ hpuˇ dawˬ ve, fiˍ naˆ dawˬ ve, fiˍ hpuˇ juˆ ve, ice k'oˆ ve yeˬ hkeh teˇ hpaˍ ca ve k'oˆ ve chi awˬ, yaꞈ nyi awˬ peh jaˇ-oˬ ve. Hk'e k'o mvuhˇ ceˇ tuˬ htawnˍ awˬ hk'aw lo bon lawˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma paˉ la ngaˬ yaˇ miˇ ma paˉ bon bon g'a ca baˬ ve pa taw leh, yaˇ miˇ ma paˉ k'ai ve oˇ ngaˇ chi g'aˇ tawˆ la ve, awˬ lonˉ ma mehˆ hpfuhˇ a pehˇ pfuhˇ ve, pfuhˇ tiꞈ hk'aˇ shawˍ, oˉ k'oˍ mvuh hpfuhˇ ve a pi ma teˇ g'uiˬ tanˇ shiˍ leh mui a k'o, le, a htoꞈ a te le le, oˇ ve a nyi teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ maˆ shiˍ g'uiˬ haw ve, a mvuhˇ chaw bon maˇ daꞈ k'o chaw suhˉ tuˬ ve yaˇ laˇ. Awˬ hawˉ k'awꞈ nyi a nyi ngaˬ hui ve Laˇ huˍ ma ehˉ teˇ g'uiˬ daꞈ jaˇ ve k'oˆ k'o lehˬ daꞈ puiˉ ve k'o shu-e teˇ k'ai ve yoˬ. A htoꞈ a te le le oˇ ve vuiˬ haw ve, ce le oˇ ve vuiˬ haw ve, iˉ shiˍ vuiˬ haw ve k'o, le chaw yaˇ miˇ ma teˇ ngaˇ chi g'aˇ teˇ bon yaˇ ngaˇ chi g'aˇ, awˬ hk'aw lo awˬ hk'aw hk'aw lo le oˇ bawehˇ hk'aw lo doˆ haw ve k'o cawˬ ehˉ ca maˇ maˇ. Hawˉ hk'aˆ paˍ paˉ awˬ bon lawˬ ve ponˬ la ve koˍ viˆ teˇ chi k'awˇ maˇ gaˬ e htaˇ, hawˉ hk'aˆ paˉ awˬ bon ca lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ maˇ jaˇ, 3000 g'aˇ hpaˆ cawˬ ve ceˇ. Le hk'e k'o hawˉ hk'aˆ paˍ paˉ bon lawˬ ve ponˬ la ve teˇ shiˉ htaˇ, ngaˬ hui mvuhˇ ceˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ pawˇ daꞈ leh hpu taˇ keu leh, htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shinˉ nyi shinˉ nyi bon lawˬ g'a piˇ k'oˆ leh, bon lawˬ kuiˬ k'aw jaw hk'a dehꞈ te leh te piˇ a ve naˉ. Hk'e te leh aˬ ma te le bon maˇ lawˬ g'a ve le, bon lawˬ g'a-o shaˍ laꞈ ma ceˇ. Awˬ yanˇ gaˬ laˇ bon lawˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o ngaˬ hui hpa la le maˇ daꞈ htawnˍ leh, sehˍ tiꞈ teˇ hk'ai te leh htawnˍ bai htawnˍ mvuhˇ htawnˍ shaˍ laꞈ g'oˍ teˇ kuˬ te leh, bon shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ loꞈ la leh bon lawˬ ve ceˇ g'uˇ suhˍ mui ca leh, Hk'aw k'ehˉ-oˬ le ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ te piˇ ve htawnˍ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ pon maˇ cawˬ ce, meuˇ shaˍ meuˇ tuˉ taˇ chi le meuˇ piˇ taˆ la ve chaw haiˬ teˇ g'aˇ le laˇ. Iˉ shiˍ caˇ iˉ shiˍ hawˇ iˉ shiˍ lehꞈ leh g'uˇ leh, meuˇ ceˇ tuˬ htawnˍ awˬ hk'aw lo dawˇ haw kuiˬ maˇ cawˬ leh bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ ve ce. Chaw paˇ awˬ paˇ cawˬ dawˇ haw leh yehˬ miˉ te leh oˇ kaˬ lo doˆ keu ve ce. Bon lawˬ kuiˬ kaꞈ le, mvuhˇ yeˬ seˇ g'aˇ taˍ ma teˇ biˇ pa taw leh bon lawˬ kuiˬ maˇ cawˬ, maˇ daꞈ leh bon g'a lawˬ ve k'oˆ gaˇ naˉ. Hk'aˬ hk'e te le hk'e k'o, chi taw taw haiˬ chehˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ lawn chi teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ daꞈ ve cawˬ heˆ laˇ. Maˇ cawˬ. Le maˇ cawˬ tehꞈ te ve, chi teˇ hkui hk'a gaˬ nehˉ maˇ cawˬ la tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o cawˬ heˆ laˇ. Taˇ dawˇ lawꞈ maˇ cawˬ. Te k'oˆ ve maˇ cawˬ. Le, haiˬ ve awˬ ceuˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ aꞈ kehˉ leuˉ leh awˬ leh meuˇ k'o hk'aˬ ma k'o suh ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ, chi teˇ cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o chaw yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te luˬ laˇ g'a le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hkuiˉ peuˬ ca caˇ nyi aˉ ve awˬ lawn te leh, awˬ yeꞈ kuiˉ awˬ yeꞈ caˆ leh awˬ hk'e a laˇ chaw g'uˇ hpehꞈ tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ ve chaw yaˇ aˬ htoꞈ ma te luˬ piˇ g'a le tehꞈ k'awꞈ g'a nyi jaˇ naˉ, naˍ baˬ teˇ teˇ maˬ nyi ma co ha leh uˉ nawˬ nehˆ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ te luˬ piˇ ve ceˇ ceˇ. Chi pa taw chi ve htaꞈ g'a dawˬ heuˆ ve chaw teˇ g'aˇ yaˇ ehˉ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ ma maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˇ maˇ k'oˆ, le, zuhꞈ gaˇ ve, maˇ zuhꞈ gaˇ k'o nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo cawˇ a ve, tuˇ iˉ cawˇ a laˇ ve le, awˬ suhˍ haw a laˇ ve chaw g'uˇ hk'e le hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ a laˇ ve awˬ daꞈ ma, oˇ ve ca caˇ heuˆ ve, ca g'awˬ heuˆ ve, ca dawˬ heuˆ ve pa taw leh chaw yaˇ htaꞈ na piˇ lawˬ ve, awˬ lawn k'o, Tawˇ naˉ ve liꞈ 23 awˬ hk'aw lo nyi a nyi, yaꞈ nyi bvuhˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˬ ve chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o hk'e, vuiˬ htawˆ ve hk'e le naˬ jaˇ ce le, vuiˬ htawˆ ve hk'e k'ai ce mehˍ. Chaw yawˇ tzuhˬ dawˬ paˍ k'oˆ chehˇ ve naˉ, awˬ kaˍ awˬ nu ve a maˇ k'oˆ, a sho-eˬ htaˇ Liꞈ hpu hk'aw lo tzuhˬ dawˬ paˍ pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ paˍ teˇ cawˬ leh leh laˇ. Tawˇ uiˍ tawˇ mvuh yaw puiˉ leh chaw oˇ ve hpaˇ lehˬ chaw g'uˇ hk'e te hpehꞈ leh awˬ leh meuˇ chaw luˬ paˍ hpehꞈ ve ce. Cawˬ bvuhˆ ve ve awˬ yeˬ kaˇ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ lehˬ, chaw yaˇ chi awˬ dawˬ ve, cuˇ ve, yehˇ ve, hawˉ ve, a laˇ, juˆ keu ve, chaw yaˇ chi aˬ ma g'aˇ leh k'o oˇ ve aꞈ g'aˇ ve, naˆ tsuhˇ ve g'aˇ ve, hk'aw dawˇ gaˬ leh naˆ tsuhˇ ve chaw yaˇ aꞈ k'awꞈ hehˆ dawˬ a laˇ pa taw k'awꞈ hoˍ zuhˇ a laˇ k'o naˆ tsuhˇ k'awꞈ g'aˇ ve, awˬ leh meuˇ suh k'o suh maˇ suh k'o g'uˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ lawn chi teˇ hpaˍ hpehꞈ a laˇ k'o yehˇ caˇ maˇ g'a-oˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw jaˇ lo ca nyi a nyi a laˇ. Lehˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ ve k'oˆ gaˇ naˉ, g'uˇ toˇ chehˇ ve, awˬ leh meuˇ a shu yawˇ awˬ to kaꞈ maˇ shehˍ laˇ, poˬ k'aˇ maˇ vuiˬ te g'uˇ toˇ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ. Yaꞈ nyi maˇ g'a dawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ sheh venˇ ve, cheꞈ naˍ laˇ ve, g'uˇ a laˇ ve laiˉ ceuˬ caˍ ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la chehˇ ve mehˍ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aˬ k'ai le. Lehˬ bvuhˆ venˇ ve awˬ ceˬ aꞈ te leh naˆ tsuhˇ te leh laˬ ve maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw tawˍ maˇ g'a mehˍ. Nyi ma teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw htoꞈ ma g'a mawˬ le. Chi hk'e liˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le aꞈ heuˆ la ve yoˬ. Caˇ paˍ dawˬ paˍ cuˇ yehˇ paˍ awˬ to aꞈ heuˆ ve hk'e le, yehˬ k'a kaꞈ heuˆ ve, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ kaꞈ heuˆ ve, ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve hpu shi ca ve awˬ hk'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ ca heuˆ la ve ceˇ mehˍ. Le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, chi pa taw yawˇ chi hk'e le te a maˇ yehˇ pa taw leh, maˇ faˍ gaˇ ve, zuhꞈ teˇ zuhꞈ caˇ gaˇ ve pa taw, haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve kaꞈ cawˬ kaˬ lo la ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ yeˆ caˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve koꞈ iˍ gaˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'eun teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ heuˆ piˇ lawˬ le. Pehˇ liꞈ taˇ ca dawˇ. Naˍ baˬ teˇ teˇ maˬ nyi ma shiˍ heuˆ ve ceˇ. Hk'e tawˇ le, cawˬ caˇ maˍ yeˇ aꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ maˍ laˇ ve naˍ baˬ teˇ teˇ maˬ mvuhˇ yeˬ seˇ g'aˇ dawˬ paˍ teˇ hpaˍ nyi ma shiˍ heuˆ ve ceˇ mehˍ. Nyi ma teˇ maˬ awˬ shehˍ heuˆ ve ceˇ, awˬ shehˍ chaw ha hkui leh teˇ hkaꞈ ku-e k'ai puiˉ ve ceˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui ve awˬ hpfuhˇ k'awꞈ heuˆ ve ceˇ. Awˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui ve awˬ laˇ shiˍ heuˆ ve ceˇ, cawˇ kaˆ heuˆ ve, cawˇ kaˆ cancer hpehꞈ ve ceˇ. Chi hk'e le ve hpehꞈ la puiˉ ve k'oˆ ve chi kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'e le hpehꞈ la laˇ k'o, hk'aw k'ai le shiˉ oˬ k'ai le. A cheꞈ neˬ chaw naˬ chi teˇ g'aˇ nyi a nyi laˇ k'o, a cheꞈ neˬ maˇ daꞈ k'oˆ la, piˍ tuˇ seˇ yoˬ k'ai k'oˆ ve, piˍ tuˇ seˇ yoˬ maˇ te g'a k'o, a cuˇ kuˇ seˇ hkaˇ k'ai k'oˆ ve, a laˬ chi hk'e le hpehꞈ la ve le. Hk'aˬ hk'e lo g'a mawˬ le, yehˬ k'a haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ g'a hpehꞈ la ve mehˍ. Chi pa taw leh maˇ te jaw sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ ma yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi heuˆ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui k'o mvuhˇ yeˬ seˇ g'aˇ k'oˆ laˇ k'o, bvuhˆ puiˉ ve k'oˆ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ tiˉ nyi mawˬ ve, awˬ pa teˇ hpaˍ, awˬ maˉ paˍ teˇ hpaˍ, awˬ yaˇ paˍ teˇ hpaˍ, awˬ hawehˍ paˍ teˇ laꞈ naw cuˇ ve mehˍ laˇ. Yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma teˇ peh jaˇ awˬ lawn chi hk'e le ve awˬ ceuˬ haˍ g'awˇ jaˇ mehˍ. Teˇ chi pa taw, a shu yawˇ awˬ suhˍ shaˍ kaꞈ ce k'ai leh, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ hpuiˇ tuˇ ve naˆ mawˇ te a laˇ k'o lehˬ, oˇ ve chi ngaˬ hui ve awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ ce k'ai leh peuˬ k'ai chehˇ-oˆ mehˍ k'oˆ ve shaˍ tiꞈ cawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ g'aˇ hpu shi ca ve ceˇ. Hpu shi ca leh hpu baꞈ g'a maˇ jaˇ leh, shaˍ hti lonˉ k'oˆ ve awˬ meh teˇ meh a yawˇ pfuhˇ ve naˉ, paw sha jaˇ ve teˇ nyi teˇ nyi ha lehˬ leh maˇ bvuhˆ, ha lehˬ leh maˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ha lehˬ chehˇ ve kanˉ chi awˬ chi ve teˇ hk'aˇ lo taˇ g'aweh heuˆ la ve pa taw, yawˇ te ve kanˉ chi yawˇ dawˇ leh yawˇ pehˬ piˇ-a ve, k'awꞈ g'a ve, pehˬ shaˍ g'a ve, tcuhˉ mui-a ve, ha lehˬ jaˇ k'oˆ chehˇ ve, yawˇ te ve oˇ ve a yawˇ maˇ mawˬ htaˇ, aˉ hk'aw lo awˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve awˬ yaˇ paˍ, haꞈ leh kaꞈ maˇ bvuhˆ sheˍ ve yaˇ paˍ chi oˇ awˬ pa ve mawˇ a teˇ nyi teˇ nyi hk'awˇ leh, caˇ nyi-a caˇ nyi-a k'oˆ leh, Saˍtanˍ nyi-a k'oˆ leh te leh, awˬ leh meuˇ gaˬ leh yaˇ paˍ chi awˬ yeꞈ kuiˉ jaˇ awˬ lawn ceˇ, awˬ yeꞈ caˇ jaˇ awˬ lawn ceˇ. Awˬ pa shaˍ hti lonˉ shiˍ la htaˇ gaˬ leh yaˇ paˍ chi hpuiˉ hpawnˬ-e te leh, leh awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ leh k'awꞈ-e te leh zuhꞈ keu-a ve awˬ yanˇ gaˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa chi cheˇ nawˇ leh, Bon htaˇ, ngaˬ yaˇ paˍ aˬ htoꞈ ma te chi hk'e hpehꞈ ve le. Saˍ laꞈ g'awˬ ca leh awˬ suhˍ ca tehˆ nyi jaˇ naˇ, awˬ to awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ seˇ g'aˇ pa taw leh, teˇ ceuˬ le le g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ law ceˇ. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa chi htaꞈ k'oˆ le, Ngaˬ geh lo hk'a cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ chi hk'a peu-eˬ ngaˬ maˇ sheˆ la ceˇ. Cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ chi ve peu-eˬ kaꞈ peu-eˬ piˇ. A shu teˇ g'aˇ ngaˬ yaˇ paˍ chi ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ aꞈ k'awꞈ htaiˍ laˇ g'a le, k'awꞈ ga laˇ g'a le, k'awꞈ daꞈ la tuˬ te laˇ g'a le, hpu shi hk'a peu-eˬ piˇ laˇ k'oˆ ve ceˇ. Le, shaˍ hti lonˉ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yaˇ paˍ lehˬ daꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ leh awˬ leh meuˇ le g'a suh taˍ ve, mvuhˇ yeˬ seˇ g'aˇ ve taˇ gaˬ, mvuhˇ yeˬ seˇ g'aˇ ve ceˇ cuˬ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve chi kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ-aw. Hk'aˬ hk'aˬ lo laˬ le, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo laˬ ve mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te leh haˍ g'awˇ le k'oˆ ve chi, a shu yawˇ hk'e yawˇ k'awꞈ tehˆ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve le geh teˇ geh shehˆ maˬ teˇ maˬ, yaꞈ nyi chi hk'e le hpehꞈ la laˇ k'o, G'uiˬsha leh vuiˇ daꞈ k'ai puiˉ-a ceˇ mehˍ le. Teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ taˇ cuˇ taˇ cuˇ k'oˆ ve, maˇ daꞈ ve awˬ liˇ chi htaꞈ te cawˇ laˇ maˇ te cawˇ laˇ dawˇ nyi k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na yuˬ ve, maˇ na yuˬ ve a taˍ ve yoˬ. Le, maˇ na yuˬ ve a taˍ ve, maˇ na yuˬ pa taw leh dawˬ ve caˇ nyi ve, dawˬ ve teˇ pawˆ dawˬ nyi ve, laiˉ pawˆ dawˬ gaˇ ve, laiˉ pawˆ laiˉ paˆ awˬ yeˬ tcuhˉ la ve, chi hk'e le hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha maˇ kawˆ law. Teˇ nyi teˇ nyi awˬ yeˬ kuiˉ-a pa taw leh, Roˉmaꞈ liꞈ hiˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chaw chi hk'e le teˇ ceuˬ cawˬ teˇ nyi teˇ nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ tiˉ dawˇ nyi tcuhˉ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e le hpehꞈ chehˇ le, yawˇ hui teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ nawˇ-oˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ ceˇ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ kaꞈ te maˇ g'a ve geh teˇ geh G'uiˬsha caˇ jaˇ-oˬ. Chi hk'e le hpehꞈ la ceˇ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ caˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ shiˍ cawˬ ve, maˇ caˇ cawˇ ve awˬ shiˍ cawˬ ve. Caˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o haꞈ yuˬ hpehꞈ leh, tawˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o taˇ caˇ k'oˆ kaꞈ maˇ na, maˇ na ve pa taw a pa le venˇbaˆ hpehꞈ la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ na yuˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ cawˬ kaˬ lo tawˆ la chehˇ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ-aw. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ mvuhˇ yeˬ seˇ g'aˇ k'oˆ ve chi ve awˬ lawn htaꞈ tawˍ gaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a mehˍ le. Co caˆ shaˍ hti lonˉ kaꞈ maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi yehˬ k'a chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw chi teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ daꞈ la tuˬ laˇ maˇ heˆ leh teˇ ceuˬ ceuˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ k'o, awˬ lawn teˇ lawn lawn chi pfuhˍ laˇ ve law k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o caˇ maˍ iˉ hk'awꞈ laˬ leh k'oˆ a sheh htaˇ k'oˆ ve hk'e le gu iˉ sehˆ chi oˇ g'aꞈ laˬ ve naˉ. Oˇ ve htaꞈ te leh hehnˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ naˬ hehnˇ jaˇ ve pa taw leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ caˍ caˍ G'uiˬsha chi teh piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ laˇ k'o G'uiˬsha chi co ha chi yuˬ hk'awꞈ k'ai ve naˉ awˬ yanˇ gaˬ la k'o, le, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o aˬ htoꞈ ma heuˆ piˇ law k'o yehˬ k'a heuˆ ve a sheh htaˇ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ kaˇ chehˇ. Yehˬ k'a hiˉ naˇ naˇ hpehꞈ la ve, awˬ hpawˇ kaꞈ awˬ hpawˇ caˇ ve law dawˬ ve law, awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ miˇ ma vaˇ ve law, awˬ kaˬ lehˉ lo ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ paw teh ve awˬ pa kaꞈ nyi awˬ e kaꞈ nyi a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ha te leh ngaˬ kaꞈ ngaˬ dawˬ puiˉ-a k'oˆ ve teˇ leh teˇ saˇ laˇ ve pa taw leh, yehˬ k'a ca heuˆ la ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ sawˇ shawˇ mvuh k'oˆ ve hk'aw gaˬ leh k'o yehˬ k'a chi paˆ paˆ hpoˆ ve law k'oˆ ve, chi hk'e le hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha chi shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ-oˬ mehˍ. Te cawˇ laˇ maˇ te cawˇ laˇ, yehˇ cawˇ laˇ maˇ yehˇ cawˇ laˇ, maˍ piˇ htaˇ na yuˬ-a laˇ, cawˬ k'ai ve k'ai-a laˇ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le hpehꞈ-a laˇ k'o, shu naˍ mvuhˇ naˍ taweh k'oˆ-a laˇ ve chiˇ baˬ laˇ ve yoˬ. Chaw chi teˇ cuˇ geh taˇ k'ai mehˍ, chaw chi hk'e teˇ yehˬ geh taˇ k'ai mehˍ, chaw luˬ kuiˉ teˇ uiˍ mehˍ, chaw luˬ paˍ teˇ uiˍ mehˍ, chaw hkawˇ maˇ na leh chaw luˬ kuiˉ yaꞈ nyi caˇ tuˬ dawˬ tuˬ-a te leh g'uˇ chehˇ ve mehˍ k'oˆ leh shu chiˇ baˬ ve g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kaꞈ k'awꞈ luˬ sheˍ-a. A shu teˇ g'aˇ ve awˬ pa le, awˬ pa meh a shu le, awˬ e meh a shu le, a shu teˇ g'aˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaꞈ la ve yaˇ paˍ le yaˇ miˇ le le, awˬ meh luˬ hpoˆ luˬ tiˍ yoˬ mehˍ nawˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ co maˇ zuhˬ leh suhˍ hpoˆ-a laˇ ve kaꞈ cawˬ-e maˇ maˇ hk'aˬ kaˬ lo laˬ leh k'oˆ k'o, chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ laˬ ve law. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw yaˇ teˇ hpaˍ Mvuhˇ nyi siˉ g'a taˆ ve k'o, chi meuˇ ceˇ tuˬ shiˉ awˬ lonˉ co paˇ hpawˇ lo mvuhˇ nyi shaˍ k'oˆ ve cawˬ law le. Le, ngaˬ kaꞈ maˇ gaˬ jaw. Ngaˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ fiˍ naˆ yehˇ ve law. Yawˇ fiˍ naˆ yehˇ pa taw leh yawˇ oˇ ve chi tawˍ a k'oˆ leh co paˇ shiˍ k'ai piˇ ve. Saˍ laꞈ ma chi awˬ yanˇ cawˇ cawˇ aˉ lehˬ uiˍ keu piˇ mawˬ ma. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ seˇ nyi seˇ naˆ tsuhˇ taw piˇ k'awꞈ zuhꞈ meuˉ k'a ve nawˇ la ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ caˇ ve peuˬ a law k'o, aˉ lehˬ uiˍ k'awꞈ keu piˇ ve hk'e ceh te leh k'oꞈ e loˬ k'oˆ ve law. Chi hk'e te aˉ lehˬ htaw te le k'oˆ k'o, awˬ baˬ k'awꞈ dawˬ ve law laˇ. K'awꞈ dawˬ k'o, tanˍ deˬ a lehˬ chehˇ ve k'o naˉ maˇ daꞈ la g'a k'oˆ ve, chaw yaˇ kaꞈ coˇ caˇ leh haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tuˬ awˬ pon coˇ caˇ nyi ve yoˬ. Maˇ sha taˍ law. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ tawˍ maˇ g'a leuˉ leh maˇ la chehˇ ve, te luˬ te sheˆ chehˇ ve le, awˬ yeˇ caˇ caˇ-oˬ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ le ponˬ maˇ g'a kaꞈ, ngaˬ hui Facebook yehˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le shiˍ ve a sho dawˬ nawˉ nawˬ, a sho dawˬ nawˉ nawˬ yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve teˇ k'awꞈ chi hk'e kaꞈ teˇ awˬ daꞈ mawˬ ma laˇ. Yawˇ chi ve awˬ lawn a te leh htawnˍ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ mawˬ chaweh yawˇ ca chehˇ ve, yawˇ k'oˆ leh yawˇ hk'e le ve a shaꞈ uiˍ ve a sho dawˬ lonˉ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw gaˬ leh, nyi a nyi leh oˇ 12 hk'awꞈ 15 hk'awꞈ 20 hk'awꞈ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ chehˇ a law ceˇ le. Yawˇ oˇ kaˬ lo saˍ piˇ a shaꞈ teꞈ maˍ piˇ taˍ ve k'o naˉ, yawˇ k'oˆ ve a htaꞈ k'oˆ le G'uiˬsha maˇ heˆ k'o tawˍ maˇ g'a k'oˆ ve, yawˇ coˇ caˇ nyi awˬ ceˇ. Laiˉ ceuˬ te leh awˬ hk'e daꞈ la hk'aˇ te leh yawˇ coˇ caˇ nyi kaꞈ, teˇ pawˆ kaꞈ yawˇ coˇ caˇ ve aꞈ maˇ awˬ miˬ taˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha geh lo yawˇ bon lawˬ ve ceˇ. Yawˇ liꞈ hkawˇ k'a tuˬ awˬ pon k'awꞈ caˉ leh liꞈ hkawˇ k'a kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ ve shaˉ hkiˆ te tuˬ awˬ pon k'oˆ leh, G'uiˬsha geh lo ka tiꞈ te leh caˇ nyi k'oˆ naˉ yoˬ, saˇ taˇ nyi k'oˆ ve, bon lawˬ ve hk'e le yawˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tawˍ laˇ ve teˇ k'o chi kuiˬ teˇ k'o shaˉ hkiˆ te chehˇ ve naˉ, chi hk'e le yoˬ. G'uiˬsha maˇ tawˍ laˇ k'o ngaˬ hui hk'e hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi hk'e le ceh tiˉ hpehꞈ ve law le. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˍ ve sheˆ ve maˇ na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ hpehꞈ ve mehˍ. Venˇbaˆ yaˇ-oˬ k'oˆ la k'o teˇ g'aˇ kaꞈ a dawˇ cawˇ. Chaw luˬ paˍ-oˬ, chaw luˬ ma-oˬ k'oˆ ve chaw hkawˇ maˇ na puiˉ ve awˬ k'oˆ la k'o a heuˆ gaˇ le. Awˬ meh chi teˇ g'aˇ maˇ heuˆ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ maˇ te puiˉ ve chi maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ ve a hkaw aˬ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ te. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a biˇ awˬ haiˬ kaꞈ peh jaˇ. Leuˆ leuˆ laˇ laˇ ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh, ngaˬ hui k'awˇ leh lawˬ leh te. Awˬ yanˇ gaˬ k'o G'uiˬsha suhˉ jehˬ laˇ tuˬ cawˬ pehˍ le. Yaˇ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo htaꞈ maˇ te tuˬ-e le. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ pa teˇ hpaˍ haꞈ iˉ uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e hawˉ hk'aˆ htaꞈ naˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve, awˬ pa teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ kehˬ a taˉ k'o, yoˬ yaꞈ la tuˬ ve naw shehˆ taweh chi oˇ ve teˇ hk'aˇ tiˉ yaꞈ la tuˬ ve mehˍ te chaˍ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ te k'o hk'e ponˬ laˬ ve 20 hk'awꞈ hk'e-o ngaˬ pa hk'e k'o, yawˇ tzuhˬ dawˬ ve, awˬ kaw dawˬ ve, awˬ gaˬ la dawˬ ve, awˬ puˇ hk'a caˬ caˬ yawˇ dawˬ aˉ ve, teˇ nyi gaˬ leh yawˇ shaˉ naˉ hk'e leh maꞈ yaˇ kaˇ leh chiˍ daꞈ leh awˬ hk'e mawˬ tawˍ saˍ kehˬ luˬ peu-eˬ ve, yaꞈ hk'aˇ kaˇ chiˍ piˇ a pa taw yawˇ htaꞈ hk'e te chiˇ taˆ leh, miˬ chaˇ hk'e te hpehˇ teh piˇ a ve, paˉ ehˍ bon a ve k'o naˉ, paˉ ehˍ bon a ve teˇ hkui yawˇ htaꞈ k'oˆ le k'o k'o, ha lo yaꞈ nyi ngaˬ suh puiˉ law k'o ngaˬ ve miˇ yaˇ chi hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ leh cheˆ nawˇ la ve ceˇ. Hk'e te leh teˇ pawˆ teˇ g'awˬ pawˆ tu leh pawˆ hkehˍ a nyi piˇ ve meh, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ ceh te chiˇ maˇ hpehꞈ law ceˇ k'oˆ leh, aˉ hk'aw g'uˇ k'awꞈ la leh oˇ ve awˬ hk'oˆ maˍ laˇ ve, nawˬ ve a e k'oˆ piˇ ve le, nawˬ tzuhˬ dawˬ la ve chi maw maw le, tzuhˬ ca dawˬ ve nawˬ ve awˬ shehˍ kaꞈ maˇ daꞈ-o k'oˆ ve ngaˬ shaˍ te chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ nyi oˇ ve teˇ nyi a taˍ leh ngaˬ pa chi awˬ hk'aw awˬ yanˇ 10 hk'awꞈ 20 hk'awꞈ tzuhˬ dawˬ la ve ceˇ, oˇ ve teˇ nyi mawˬ kuˬ tawˍ kaˇ maꞈ yaˇ kaˇ chiˍ piˇ a leh kaꞈ, teˇ puiˉ tawˍ cheˇ sheˍ k'o le, anˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve a laˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi mawˬ tawˍ kaˇ chiˍ piˇ ve kaꞈ daꞈ kaꞈ daꞈ ve law le a laˇ. Teˇ hpawˇ law k'o G'uiˬsha chi chi hk'e te hehnˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceh te leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ piˇ laˇ chehˇ k'o k'ai naˉ. Hk'e k'o yawˇ ponˬ laˬ ve 20 hk'awꞈ hk'e taˇ chaw kaˬ lo Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shiˉ k'o yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve. Hk'e k'o, yawˇ k'oˆ aˉ ve naˉ, teˇ mehˆ teˇ mehˆ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaˇ chiˍ laˇ ve pa taw, tzuhˬ awˬ chi hk'awꞈ awˬ chi hk'awꞈ dawˬ la ve chi oˇ teˇ nyi ceh tawˍ aˉ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ dawˬ k'oˆ ve. Yawˇ hk'awꞈ nawˉ paˇ yawˇ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve awˬ fiˍ naˆ k'o yehˇ ve chi awˬ paw tuꞈ laˇ taˇ-oˬ le. Awˬ leh meuˇ awˬ g'awˇ k'oˆ awˬ guiˬ k'oˆ nawˬ aˉ leh suh ve, chi teˇ hkui yawˇ ve awˬ hawehˬ teˇ caˇ cawˬ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma te chehˇ na aˉ hk'aw maˇ k'awꞈ la mawˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ, awˬ pa k'o k'o yaˇ paˍ peuˬ laˇ k'o awˬ hawehˬ teˇ caˇ awˬ haˆ teˇ caˇ teˇ caˇ yaꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve chi cawˬ taˍ mehˍ. Awˬ pa teˇ hpaˍ G'uiˬsha leh cawˇ daꞈ chehˇ awˬ laˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ kehˬ chehˇ laˇ k'oˆ ve chi cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ ve. Tawˇ pa teˇ k'o G'uiˬsha chi yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teh laˇ ve k'oˆ ve, paw hkuˇ te tuˬ ve, yaˇ kaꞈ paw hkuˇ g'a te tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ paw hkuˇ iˉ liˇ te leh yaˇ paˍ hawˉ hpaˇ neˇ leh piˇ nyi haˆ k'oˆ ve, awˬ haiˬ te pa taw leh paw hkuˇ tcuhˉ maˇ g'a. G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˬ. Awˬ pa Saˍmo-eˍlaˆ G'uiˬsha chi tcuh kaˍ paˍ te tuˬ ve yaˇ paˍ Yawˇlaˇ leh Aˍbiˇyaˆ Liꞈ hpu baꞈ te leh awˬ hk'e laꞈ shawnˍ nawˉ caˇ ve te leh hk'e G'uiˬsha yehˇ maˇ g'a. G'uiˬsha maˍ naw ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo Shaˍsuˍ a ma te le Naˍzaˍriˆ chaw mehˍ. Oˉ k'oˍ maˇ no daꞈ kehˬ ve yaˇ paˍ te piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Shaˍsuˍ lehˬ Peˇliˇtiˆ yaˇ miˇ ma cuˇ leh awˬ chawˇ te ve te leh G'uiˬsha yehˇ maˇ g'a. Haiˬ jaˇ-oˬ law meh le. Hk'e pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a kaꞈ chi hk'e le yoˬ. Awˬ pa daꞈ k'o, awˬ yaˇ daꞈ tuˬ ve k'oˆ leh ponˬ teꞈ taˇ tawˆ-e taˍ. Awˬ pa daꞈ kaꞈ awˬ yaˇ maˇ daꞈ la mehˍ. Awˬ yaˇ daꞈ kaꞈ awˬ pa maˇ daꞈ la mehˍ. Chi hk'e le ve chaw, G'uiˬsha tiˉ te laˇ g'a ve pa taw leh, hk'a dehꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'a dehꞈ gu leh haꞈ yuˬ chehˇ tuˬ ve teˇ maˬ chi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ mehˍ. Hk'e k'o, a sheh htaˇ g'aw hk'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, G'uiˬsha lehˬ haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaꞈ jaˇ. Maˇ daꞈ kehˬ, G'uiˬsha awˬ daꞈ kehˬ ve law. G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chi awˬ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw venˇbaˆ hpehꞈ la ve, awˬ haiˬ te ve, chaꞈ chiˆ jaˇ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha chi haꞈ jaˇ. Venˇbaˆ yaˇ haꞈ leh venˇbaˆ yaˇ venˇbaˆ ponˬ toꞈ te g'a ve k'oˆ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha cawˬ ve le. Oˇ ve G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ yawˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ chehˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ leh chaw haiˬ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma zuhˆ-a ce. Chi htaꞈ pa taw leh, ponˬ tuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui chaw haiˬ teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ ve, awˬ piˍ htaꞈ taˇ k'awꞈ te lo mehˍ le. Awˬ piˍ hk'aˇ taˇ k'awꞈ g'a k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui chi hk'e le ve awˬ lawn te leh saˍ laꞈ Yeˍraˍmiˆ leh yaꞈ nyi teˇ laˬ naˍ laˇ ma sheˍ, yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, yawˇ chi hk'e le ve cuˇ ve k'o naˉ chi hk'e le dawˬ ve, yawˇ geh teˇ geh awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˬ leh Yangon mawˬ biˬ lo ca gu-a leh naˆ liꞈ hpu kaꞈ hehˉ leh k'awꞈ la ve laˇ. Yawˇ k'awꞈ la ve yawˇ daꞈ jaˇ-oˬ mehˍ le chi kuiˬ. Yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, yawˇ a shaꞈ teꞈ taˍ ve maˇ daꞈ ve awˬ pa a shaꞈ teꞈ htaˇ shaˍ lonˉ caˬ leh a shaꞈ teꞈ taˍ htaˇ yawˇ maˇ daꞈ ce. Awˬ pa yawˇ htaꞈ pa taw mehˆ g'uiˬ g'a tawˆ taˍ ve k'o naˉ, yaꞈ hk'aˇ awˬ pa maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi G'uiˬsha gu pa laˇ ve, tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve pa taw yaꞈ nyi yawˇ daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ a hpawˇ chaw lonˉ k'o, chaw naˬ g'awˬ chehˇ ve, chi hk'e le ve daꞈ ve taˇ heꞈ awˬ pa shaˍ lonˉ caˬ lehˬ mawˬ tcuh gaˇ jaˇ. Yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve naˉ, mawˬ tcuh gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa teˇ k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ leh nyi chehˇ tuˬ yoˬ. Leh leh G'uiˬsha nyi chehˇ k'oˆ gaˇ naˉ, chi hk'e le yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui ve awˬ pa teˇ hpaˍ dawˇ law chehˇ ve, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ la tuˬ k'oˆ ve, yaꞈ nyi Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ ehˉ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ ehˉ 23 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ awˬ hpfuhˇ piˇ leh ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ yuˬ-a ve ceˇ mehˍ. Awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ yuˬ-a ve, chi pa taw naˬ taweh taˇ dawˇ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ piˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ tanˇ leh awˬ suhˍ sheˆ leh, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ ehˉ 16, haꞈ ngaˬ hui lehˬ te chehˇ ve G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh yawˇ hui geh teˇ geh te tuˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ yawˇ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ leh yawˇ hui ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ-oˬ ve. Chi pa taw leh, hpuiˇ mehˍ tuˬ aˉ teˇ k'oˍ shawehˇ hk'e te leh, teˇ pawˆ k'o k'awꞈ peꞈ pa, teˇ pawˆ k'o k'awꞈ yehˇ-a, k'awꞈ dawˬ-a, k'awꞈ g'uˇ-a, chi hk'e te te chehˇ k'o leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ teˇ cawˬ ve yoˬ. Ve lehˬ, a shu yawˇ shiˍ ve hk'e le te leh, yawˇ g'a g'uiˬ tuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi 1 Teˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 7 awˬ lawn k'o, chaꞈ chiˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ-a ve maˇ heˆ ceˇ. Daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon kuˬ-a ve ceˇ. Yaꞈ pa taw G'uiˬsha kaꞈ daꞈ kehˬ, ngaˬ hui ve Awˬ pa daꞈ kehˬ ve, yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bvuhˆ viˇ leh awˬ yeˬ kuiˉ ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ tawˍ maˇ g'a mehˍ. Naˆ tsuhˇ gu kaꞈ maˇ mehˉ mehˍ. Hk'aˬ hk'e taw taw hpu shi piˇ leh kaꞈ yuˬ veuˬ baˬ maˇ g'a mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve lehˬ, nawˬ htaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ ve mehˍ. Nawˬ ve awˬ to G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve tehꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a leuˉ k'ai leh, G'uiˬsha a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Daꞈ ve laˇ, maˇ daꞈ ve laˇ k'oˆ ve chi fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh, cawˇ ve awˬ ceuˬ a leuˆ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai k'o, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a lehˬ leuˉ leh leuˉ leh uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le k'o G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. K'awꞈ caˉ leh ceuˬ caˬ hkawˇ yehˬ awˬ moˍ hkawˇ yehˬ k'a chi mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le teˇ ceuˬ le hk'aw lo G'uiˬsha mvuh laˇ tuˬ loˍ ve, co ha hk'aw lo G'uiˬsha mvuh laˇ piˇ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw uiˍ laˇ piˇ, cuˇ yiˍ maˇ heˆ k'o G'uiˬsha mvuh laˇ piˇ, teˇ g'aˇ le chehˇ sha hk'a leh dawˇ sha piˇ. G'uiˬsha geh sha, awˬ shiˍ sha, g'aˇ piˇ, ha kuiˬ k'o leh, teˇ g'aˇ le ha leh dawˇ sha piˇ. Bon yaˇ kuiˬ yaˇ k'aw ve, ha shiˍ ha piˇ. Chi yawˇ ha kuiˬ yaˇ k'aw hpehꞈ ve, G'uiˬsha geh sha, awˬ shiˍ sha, g'aˇ piˇ, ha kuiˬ k'o leh, teˇ g'aˇ le ha leh dawˇ sha piˇ. Bon yaˇ kuiˬ yaˇ k'aw hpehꞈ ve, ha kuiˬ chi ha piˇ. Ca g'awˬ maˇ peuˬ ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yaˇ laˇ. Ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ pon chi a piˇ, chi a piˇ. G'uiˬsha geh cawˬ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ kuiˬ baˆ kuiˬ hk'oˆ bon shiˍ mvuhˇ yeˬ hui, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ yaˇ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha geh sha, bon shiˍ cawˬ, g'aˇ piˇ, ha kuiˬ k'o leh, teˇ g'aˇ le ha leh dawˇ sha piˇ, teˇ g'aˇ le ha leh piˇ. Bon yaˇ kuiˬ yaˇ k'aw hpehꞈ ve, ha kuiˬ chi ha piˇ. Chi bon yaˇ kuiˬ yaˇ k'aw hpehꞈ ve, G'uiˬsha geh sha, bon shiˍ cawˬ, g'aˇ piˇ, ha kuiˬ k'o leh, teˇ g'aˇ le ha leh dawˇ sha piˇ, teˇ g'aˇ le ha leh piˇ. Bon yaˇ kuiˬ yaˇ k'aw hpehꞈ ve, ha kuiˬ chi ha piˇ. Ca g'awˬ maˇ peuˬ ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yaˇ laˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo G'uiˬsha ve a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ ve hk'a cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ le, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ veuˬ, teˇ g'aˇ veuˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh mvuhˇ naw hk'oˆ cawˬ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ hoˉ awˬ ha yoˬ. G'uiˬsha geh sha, bon shiˍ cawˬ, g'aˇ piˇ, ha kuiˬ k'o leh, teˇ g'aˇ le ha leh dawˇ sha piˇ, teˇ g'aˇ le ha leh piˇ. Bon yaˇ kuiˬ yaˇ k'aw hpehꞈ ve, ha kuiˬ chi ha piˇ. Chi bon yaˇ kuiˬ yaˇ k'aw hpehꞈ ve, G'uiˬsha geh sha, bon shiˍ cawˬ, g'aˇ piˇ, ha kuiˬ k'o leh, teˇ g'aˇ le ha leh dawˇ sha piˇ, teˇ g'aˇ le ha leh piˇ. Bon yaˇ kuiˬ yaˇ k'aw hpehꞈ ve, ha kuiˬ chi ha piˇ. Ca g'awˬ maˇ peuˬ ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yaˇ laˇ. Ngaˬ hui a sheh htaˇ k'oˆ laˇ taˍ ve le, bawˬ hk'oˆ venˇ suhˉ lo uˉ cawˬ tiꞈ haˉ leh Dorothy ve yehˬ k'a bon lawˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ jiˆ a ve yoˬ le. Mvuhˇ shawˉ hpawˇ 10 naˍ riˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ shawˉ hpawˇ 10 naˍ riˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ yuˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la piˇ sheˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ bon lawˬ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve hkui chaw hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ leh, ceuˬ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo ngaˬ geh teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, na sha jaˇ ve hkawˇ yehˬ mawˬ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve, hkawˇ htehꞈ mawˬ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve, hkawˇ k'aˇ ha mawˬ caꞈ hkui caꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ k'ai laˇ ve, htaˇ po htaˇ laˇ ve htaꞈ taˍ leh hpu taˇ shaw ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ ve leh, bon k'awꞈ jaw hk'oˆ lo chiˇ aꞈ k'ai laˇ ve teˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, mvuhˇ hk'aw mvuh paˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve naˍ baꞈ 171 maˬ. Naˍ baꞈ 171 maˬ Yeˍsuˆ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ yawˇ ve awˬ pfuhˆ cawˬ ve yoˬ. Htaˇ po hkawˇ htaꞈ na leh teˇ geh to k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve pa taw g'a ve awˬ bon, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ la piˇ-oˆ. Htaiˍ hkawˇ paˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh.